Malɛ, malɛ, ji̱ ram mɔ bi te gui̱i̱dɛ mɔ. Jɛn ɛn Kinyɛ Jɔny. Kä media dä ca bi lɛ jiöni ji̱, what the hell is going on? Media mä bi bɛ raar every 1 hour, 3 hour, and then you can report mi nan in gui yi la wä bi na wä nhiam kɛ jɛ. Mä liŋi media kɛ la gui kä media. Media will come kɛ after 1 hour, kɛ after 30 minute. Mä tɛ mä niɛw mä la wä mä gui yɛ la wä bɛ na alert kɛ jɛ. Min nyɔk rɔɔdɛ bɛ raar kɛ jɛ jɛ nɛ. Cä rɔy thin mi nan. Ba tɛkɛ kɛl mɛ yɛ miss out. Kɛ kɔn Nuɔri. Ram mi nan in ci thuɔ̱k cɛ ŋa̱c. Kä go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ thuɔ̱k. Bɛ woc kä community dan. Ɛ ram mi go̱o̱rɛ jɛ ni wä ɛn raan bi bɛ raar kɛ jɛ anytime. Kɛ ram mi la wä thuɔ̱k cɛ ŋa̱c kä go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ woc kä community dan. Ɛ jɛ ram mi nan ɛn mi la kiɛlä. La ta̱a̱ kɛ dir mi yɔl kɛ gɛt kä te la jɔnyɛ kɛ dir mi yɔl kɛ pulu mɛ la ca lä ni ɛ ji̱ jiö ni ji̱ mi biɛ liŋɛ ni wä kiɛlä ta̱a̱ kɛ mi la mi thuuni jɛn mi jɔny gɛt kä. Ɛnɔ kɛ ɣöö nɛn pek mɛ la thuk kä ji̱ mɔ bä. La thuatkɛ mëni wumku ɣä yɔɔ mɛ yɛ wä diɛɛl bɛ wä diɛɛl lä wumku mëni ɣä bɛ yul a gutdɛ bɛ la an thuɔɔdɛ. Thilɛ wumku dee bi lɛ thuɔt. Mɛ la̱r ni ɛ ji̱n ɔ kɛ ɣöö mɛ wi̱i̱ ŋä liŋ ala ɣöö kiɛɛlä. Ŋäcni ni jɛ min ben raar. Direct tweet cɛ ruac thi̱n mi nan, but tɛkɛ puɔ̱ny mɛ miss out. Kä puɔ̱ny yi jiö yɛ miss out. Mi yikä jiɛn järɔ li̱n ci kɔn la ben raar. Bɛ raar mä ca na nä within dier mi yɔl kɛ after 2 minute. Kä ya na nä bɛ raar bɛ na jiö tɛk gua̱a̱m ya na nä thi̱n. But ciɛn jɛ ni bɛ raar kam ni jiɛ example. Example in kam jiɛ duŋgan mɛ ruac thi̱n mi nan. Duŋgan yɛ ruac thi̱n mi nan. Example in baba kam ni ɛ ji̱. Ni nɛy tin bo̱o̱ri, nɛy tin bo̱o̱r. Duŋgan mɔc kä jɛ is ti jɛ kɛn in tämɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Canada ci wä thi̱n restrictly ni wä gat. Cɛ bi tekä online. Lanyɛ wa̱a̱dɛ mɛ ruac thi̱n kɛ cɛ bi te thi̱n. Kɔ ji̱n ŋäcni jɛn ɣöö ji̱n pi̱i̱thi ni naath. Ciɛ jɛn in ti kɔn in pi̱i̱thi. Ti kɛ restriction rɛydiɛn. Duŋgan in ben raar kä gaat. Palä dhɔran kɔn Nuɔri. Kɛ bä kulɛ wä dhɔran. Duŋ gaat in mɔ duŋ gat hä. Nɛ gat nɛ puɔn ciɛ jakä ɣöö biɛ liŋ kɛ jɛ. Kä min kuac i̱ jiö bä wä dhɔran, bä wä dhɔran. Kä I witness it nɛ Nairobi mɛ warɛ yɛ wä ni rɛydɛ. La bä wur mi ŋa̱c inɔ Ethiopia lɔ̱ŋ rɛydɛ thi Nairobi, Nairobi mɛ warɛ yɛ wä ni rɛydɛ. Mɛ bä kulɛ cop thi̱n. Min jiö ji̱ kɛ duŋ gan. Tɛkɛ nɛy te no̱o̱ŋ kɛ mä la ɣöö mä ken ya cop. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ 5 years old. Wänɛ ɛn kä 6 to 7 ba no̱o̱ŋ kä lany video gal tɛ mä gɔam bɛ bä la na. Thilɛ mä gɔam lär na. Näk ni jɛ, näk jɛ cuɔ̱ŋ. A ji̱ ram mi näk jɛ cuɔ̱ŋ, ciɛ ŋäc yɛn ɣöö yɛn a cuɔ̱ŋ, cɛ lat mi nan kä bɛ nyɔl lät ji̱. Ko näk näk ni jɛ cuɔ̱ŋ, a ji̱n ba wee yi mi gɔaa ciɛ dap. Cɛ jɛ go̱o̱r ni ɣöö ba wee ci mi gɔaa ciɛ dap. Mi gɔaa yi ba ŋäc mi nɛn yi dap ni ɣöö ɛ gat mi gɔaa ni yi dap. Kɔn a no̱ŋ ni mä la ɣöö ji̱ ram mi nan yiɛ dap biɛ no̱ŋ kä diɛr mi yɔl kɛ ɛ media ɛ ba ruacdɛ ba bä liŋɔ. Ɛ gɔɔydun in go̱o̱ri ciɛ gɔɔydɛ. Kɛ mi go̱o̱ri gɔɔydɛ biɛ protect kä media, ci bi ben kä media. Ɛ jɛ ruac in luuc raar ɛn ɣöö ji̱n mi tɛk mi a ka̱m ji̱ Kuoth cu ja nuŋ yɛ kä media. Mi nhɔk, mi jäk jɛ nhɔk ɛ ja̱a̱du. Mi jiö jɛ wä duëël bɛ wä duëël la ɣöö bɛ jiö ɛ sorry mama. Ɛn gat mi yieen ɔ tin ni jɛ rɛy tekädu. Kä ɛn i̱ gat mɛ la jiö jɛ ɛ ci ji̱n wee ɛ wä duel bɛ jiö mama, bä wä duel. Ɛn gat mi yɛn ɔ tin ni jɛ mi wi̱c ɔ kɔaar raar. Ji̱n cu ja̱ bi te kä cell. Bi gaat bi kɛ kɔaar raar tin da̱a̱ bi nɛ ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kä cell. Kä wa̱a̱ ram in buur. Gat in la wee approve ɛn ɣöö jɛn bi te ta̱a̱dɛ. Mi yɛ cop kä 18 age. Ɛn tämɛ ya nyɔk promote ram mi buur naŋ jɛn kä 21. Kä 21 mi naŋ ɛ thi̱n ram mi buur. 21 ɛ ya wä naŋ thi̱n ram mi buur. Ɛ jɛn ɛ even mi yɛ cop kä 18 age. Bɛ ŋurɛ bɛ protect ala ɣöö cɛ ti activity ti kɔn la̱rkɛ. Ɛ mature people. Cakɛ bi la̱r. Mä kɔaŋ ram nɛ kɔaŋ ɛ wa̱dɛ ram mi buur. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca protect ni kɔn. Kä ca advice ni kɔn. Ram mi buur nɛ kɔaŋ ɛ wa̱dɛ. La jiö ji̱ kä store ba wä kɔ gar mi cop kä 21 years old. Kä bikɛ bɛ jiäk ga̱a̱n ɛn ti kɔn in kual kɛ kɔaŋ in walɛ kɛ ga̱a̱n ɛn ti ca̱r. Otherwise thilɛ lat jɔr nɛmɛ kɛ kɔn mandan approve kɛ thuɔ̱k. Kɔ ga̱a̱n ɛn ti ca̱r la wä cieŋ kɛn ni cop kɛ ic mi yɛn ɔ go̱o̱rɛ jiɛn wä bɛ jiɛn kɛ ID ram dɔ̱ŋ bɛ kɔaŋ bɛ wä kɔ. Ciɛn jiɛn banɛ bɛ ruac thi̱n kä media. It's not even min banɛ bɛ ruac thi̱n kä media wanɛ wä lat nɛ te cɔk cuak te kɔŋ. Ɛ tɛk ɛ wur mi dɔ̱ŋ mi dee gat mi dɔ̱ŋ dee wä control. Gatdun ni mɛ yɛ kuc jiɛn ala wä bɛ ID ram mi dɔ̱ŋ bɛ wä lipɛ. Ɛn ɛ war ɔ wä kɛ wä kɔŋ jɛ biɛ kuc inɔ gat mi yɛn ɔ yɛ pel. Kui̱ yɛ ji̱n. Kä ŋu yiëë thiec ɔ. Ɛŋa mɛ la wee yi ko̱ kɔŋ ko̱ ŋa nun ram mi bo̱o̱r cɛ yiath piny. Mä wi̱cɛ wä töl. Ɛ ji̱n yɛn ɛ jɛ. But mi yiëë ji̱. Mi kualɛ lɛ ni ɛ kɔn. Kɔn ɛ yi kɔn in takɔ raar. Kɔn ɛ yi ti kɔn in takɔ raar yakɔ cop wi̱c ram mi bo̱o̱r. Wurɛ gat maar. Pieth gaatku kɛ pieth ɛ pieth ni kɛ cäŋ nuɔɔrä. Mi wi̱i̱ kɛ pieth kɛ pieth mi göl. Bi bath piny. Advice dä min kamɛ ji̱. Pieth kɛ kɛ pieth cäŋ nuɔɔrä. Mi wi̱i̱ kɛ pieth ɛ pieth mi dɔ̱ŋ bi bath piny. Kɔn pieth cäŋ nuɔɔrä jɛn the same thing ya bi jiäk kä ram mi bo̱o̱r. Min kuay lɛ jiök kɛ jɛ. Pieth cäŋ nuɔɔrä ɛ jɛn the same thing ya bi jiäk kä ram mi bo̱o̱r. Ram mi buur gatdɛ kuec a law ɛn ɣöö bɛ wä cieŋ kä rɔadɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ cɛ la mature. Mi ku li̱w ci li̱w ca ji̱ consider ram mi buur ɛn ɣöö ji̱n ci la mature ɛ la ɣöö bi rɔɔdɛ luɔ̱ŋ. Ram mi buur mi yɛ gatdɛ mi yɛ lip dɔɔr ɛ bɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r. Ram mi buur näk gatdɛ mi mɔ gat nyaal kɛ gat dhɔaal. Cɛ jɛ allow bɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r mi kenɛ ni cop kä certain age. Ti kɔn in la ɣöö cɛ lɛl ɛ kɛɛr thi̱n. Kɛ ɣöö tɛkɛ certain age mi ci ram mi buur cɛ kɛɛr. Mi yi li̱w ram mi buur la go̱o̱r ni ɣöö bɛ yi kuny. Ci wi̱i̱ ni jɛn bɛ yi kuny. Kuny ji̱ la ɣöö bɛ kuny ni ji̱. Ci duundɛ yiëë wi̱i̱k nɛ wi̱i̱k mɛ banɛ ka̱m rɔ̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Ɛ ɣöö ken in ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö piɛth ga̱a̱n ɛ ŋu. Tuac i̱ da̱c jiök kä bi na jiök cä gat mi yɛ li̱w ɛ dee pa̱a̱r. Tɔ̱ i̱ jiök mɔni jiök in la ɣöö jiök diaal bikɛ jiök wuɔ̱r kɛ kɔrɛ kä ji̱n ɛ gat inan mi yɛ wä li̱w ɛ dee pa̱a̱r. Kualɛ pa̱a̱r kɛ thaak di kualɛ pa̱a̱r kɛ ruɔ̱n in diɛn. Ɛn bapɛ jiöni ji̱ ji̱n. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ca la̱th lät ɛ ji̱ gaat nunä. Ti ɛn kinyɛ ji̱ny mi pen ɛ ɣöö bä wä raar ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r. Jiökɛ ɣän ci bi wä. Ɛn wä yiër ɛ wa̱a̱dɛ la kua i̱ puɔr ba i̱ tet. Kä nyier mi bä lar kä nyier wä yiër ɛ wa̱a̱dɛ ni wä bi wä yiër bi wä wi̱i̱ yiër la jiökɛ ji̱ bi wä yiër. Mi na̱k ɛ naarɛ wä mi ka̱n ni jiök bi wä yiër ciɛ concern du. That's not even thilɛ mɛ go̱o̱r jɛ kä ji̱. Kä regulation nuɔ̱ɔ̱rä kä regulation of protection. Regulation nuɔ̱ɔ̱rä ɛ regulation of protect mi yi nyaadu jiö ji̱n bi wä yiër ɛn täämɛ. La ŋäc yiëë mini ɣöö yiër tɛkɛ masaf mindiɛn. Naŋ ji̱n how many hour nyaadu mi yiëë ji̱ la ɣöö ken ŋa̱ luny jɔk yiër. La luk ni duɔ̱ɔ̱p in yɛ wä yiër kɛ jɛ. Ɛ tɛmɛ yi jieen yɛ. Kɛ mɔ pen jɛ wä bɛ luny cäŋ ɣöö ŋu. Ɛn inan ci ɛn abuse mɛ ca ku bi no̱o̱ŋ ɛ majrimin. Mi jiök na tɛm mi cɔl kɛ abuse. Ram inan jiök na ca na abuse ɛ majrim. Ɛ criminal a lar ji̱n gɔaa. Ram in la lar jɛ tɛk ram mi kua abuse ɛ criminal. Take it from me, a lar ji̱ kän jɛ nan in jakä ni wä biŋ ni wä raar kä cä miss mi nan. Kɛ ɣöö ɛ run ta̱a̱ kɛ ci wä tɔk ni bä wä guɔ̱rä kɛ bä li̱p ni kɛ. Ɛn wur mi cɔal kɛ ɛ Gatdɛri Athuan bä lɛ wä li̱p ni jɛ run. Bä wur mi cɔal kɛ John Kɔaŋ bä lɛ wä li̱p ni jɛ run. Apiɛw Gual bä wä li̱p ni jɛ. Mary Kuɔl bä wä li̱p ni kɛ. Kömä la go̱o̱rɛ jɛn ɣöö tamdä bɛ naŋ kɛ ti luɔr kɛ nä la ɣän. Mi wa wä kä contribution mi luni kɔ kɔn gaat Nuääri kɔn ba wä mat. A cäŋ bi wä jiöön raan ni nɛmɛ pälɛ. Ɛ contribution ma dɔŋ. But ba i̱ bä jiö wɛy nan kuanɛ wɛydan kuanɛ jɛ abuse kɛ jɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ. Criminal in bä na bä ŋi̱i̱c kɛ ɣöö nɛmɛ pälɛ jɛ. Ɛn ɔ ɛ criminal. Ɛn kinyɛ ji̱n mɛ ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö guɔ̱rä ŋuɔ̱t Nuäärä mɛ. Ɛ ɣöö cä la criminal. Mä la bä criminal ɛ ŋuɔ̱t Nuäärä ya dee mɛ guur mɛ cäŋ bi guur ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔ. Dee bi have. Ɛ la gat Nuäärä mɛ kueth ni Nuääri. Take it from me. Cä advice ni ji̱. Ɛn kinyɛ ji̱n dee bi have ɛ la gat Nuäärä mɛ kueth ni Nuääri ɛn walɛ. Mi jiö yɛ yɛ Nuääri in thokdun ya yɛ liŋ. Mi jiö yɛ yɛ Nuääri in nɛmɛ mɛ ca geren pa̱a̱ni kɛ bɛ jiö nɛmɛ yɛ la̱th thi̱n ɛ buɔɔr. How do bi correction bi ɛ bɛ la̱r la bi por. Mɛ ca ji̱ dap tɛkɛ generation mɛ ya dap before you. Kä bi na bi jiö in community Nuäärä bi ɛ bɛ correct. Take it kä naŋä kä a la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Ɛ min diɛn ni yi käp. Ɛ gɔɔy in diɛn kɛ ŋäc in ŋuani min diɛn. Ni guut dɔɔni. Bi na bi jiö nɛmɛ ka̱n ɛ la̱r ɛ Nuääri gɔaa. Guut dɔɔni. Ti ca ji̱ dap, ca muɔɔr dap, ca guur nɛnɛ dap, yi wä te kar. Kä bi na wä jiö nɛmɛ ka̱n ɛ la̱r ɛ Nuääri gɔaa. Ti kɛ puɔth. Ma mi yi la yi smart kä kɛ lɔŋ a la wä mi li̱ny ni kɛn ɛ ri yɛn tɔ. Ma bi you fix ni wä wei Nuäärä bɛ fix kɛ different way. Not even way inan ni ca yi pi̱th kɛ kɛn. Kɛ wei Nuäärä bi fix kɛ different way. Ci bi challenge ni kɛ. Thilɛ diɛ Nuäärä mi bi challenge. Thilɛ dɔa Nuäärä mi bi challenge. Thilɛ bia biö ma dɔŋ bi wä no̱o̱ni jɛ nɛmɛ ya dui̱rɛ Nuääri. Rather than wä tekɛ destination. Bä bi Nuääri bikɛ naŋ thi̱n. Ɛ jɛn the take. Ma lar kɛ PhD ma cɔal kɛ Doctor Riek Machar in tämɛ. Cɛ jiön ji̱ ji̱n ti kɛ duer, ji̱n kui̱ ŋɔa, ji̱n lɛl ŋu. PhD nan in ya kam kɔn a Kuoth Nhial. Jak ni rɔɔdu bi la PhD ma yi jɛ. Riek Machar ni gɔ̱a̱r ɛ wa̱a̱dɛ cɛ ji̱ ko̱r ɛ kɛ gɔ̱a̱r. Ɛn in kun ɛ ir kɔn in ɛ la wä kur an kuɛ lɛ wä ko̱r ɛ. Ɛ wa̱a̱ Riek Machar kuɛ employ ni ɛ ir kɔn in kuɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛn. Ɛ well, ɛ PhD. Min bi wä li̱ny ni jɛ la wä Riek Machar kuɛ employ ni ɛ ir kuɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛn. PhD mi te wi̱cdɛ. PhD mi te wi̱cdɛ. Not even ca preach ni Riek Machar. Ŋäcni ram mi te wi̱cdɛ. Ko o bi ram mi te wi̱cdɛ bi ɛ ŋa̱cni kɛ guɔ̱ɔ̱rdan i̱ nyam mi cɔal kɛ Nyakueek. Min kulɛ ciek ɛ Riek Machar mëë yi wä raar kɛ jɛ kɛ Congo ci ja̱l kɛɛl ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä thär kɛ kä. Ca approve ni jɛn ɣöö nɛn kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in la wä kuar thär kɔ kä ciek Riek Machar. Ca approve ni jɛ. Kä Riek Machar nɛ bɛ yi ben ken ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ken kɛ mi jiö ciek ni nɛmɛ ɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱r. Well, mi ca mi lat ɛ Riek Machar bi la̱rɛ. Yɛn Riek Machar inan. Riek Machar inan. Bi rɔɔdu nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ɣöö la bi ram mi thil iŋi̱th. Rɛy tekädɛ. Kɛ wut ti kɔn la ben a bi jiɔ ɛ ciek dee jɛ gɔ̱rɛ ɛ tɛn. Ciek di yɛ bi explain ɛ ji̱n. Ɛ jɛ kuɛ explain kä public. Kɛ decision ni kɛ kɔn kuany ɛ jɛn. Riek Machar mɛ la luɔc kɔn ni thi̱nɛ. Mi ba raar kɛ jɛ ba raar kɛ ɣöö gat mä la ɣöö mä mɔ gat mä tɔt. Cu jɛ no̱o̱ŋ kä media. Gat mä mɔ gat mä tɔt bä. Lɛ ruac ni kɛ principle li. Kä ɣöö gat mi kenɛ ni cop kä 18 age. Cu jɛ allow ni wä bɛ ben kä media. Komi jiɛ jiɛ min ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in tɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti la ɣöö ɛn low töl kɛ jɛn kä waandu kɛn kɛ kui̱ ŋɔaani. Ɛ jɛn ɛ tɛkɛ under kä ɣöö jɛn ɛ kua control lä jɛ. Cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ ram mi ji̱ dap. Mi bɛ behavior du bɛ control. Jɛn ɛ jɛn ɛ kua control lä jɛ. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ ram mi ji̱ dap mi bi behavior du bɛ control. Tɛth i̱ kuan nath ɛ ram bi control ram i̱ yi̱ dap. Wi̱i̱ thor biɛl i̱ gan nɛn te kɔŋ wi̱i̱ kɛ wä duɔ̱c ɛ ram i̱ bi ji̱ control ɛ ram i̱ yi̱ dap. Wi̱i̱ mac mä la wä mä ji̱ kɔk. Legally wi̱i̱ kɔk i̱ legally wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ cäŋ. Ɛ ram i̱ bi jiö mac imɛ no̱o̱ŋ i̱ jɛ nikä. Ɛ ram i̱ yi̱ dap. Mä cɛ ji̱ ɛ ram i̱ yieen ɔ mä yɛ jiö mac i̱ no̱o̱ŋ i̱ ni. Ɛ ram i̱ yieen ɔ yɛ contribute kä lia̱a̱du. Bä wee wä min an go̱o̱ri jɛn wä bɛ kat cät. Ram mi yieen ɔ yɛ contribute kä lia̱a̱du. Ko tɛkɛ mä la wä legality ya approve ni kɛ marriage a wa̱a̱dɛ ni ciëndan. Ɛn ɔ la kuran lɛ jiöc nyaadä biɛ live kɛ run da̱rɛ wä. Ɛ wä tɛkɛ approval mi bi ka̱m jɛ. Legality. Low ti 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 guey nɛ banɛ wä guey kä ram mi dɔ̱ŋ ti. Ciëndan kɛnɛ thi̱n. Ku decline ni kɛ, ku kɛ decline kɛ wä la nhɔk ni nyin ɛ te kɔŋ. Ram mi la nhɔk nyin ɛ te kɔŋ ɛ jɛ ni ku nyin kɔn ku kɛ lɛ decline. Ɛ ji̱n yikɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ banɛ wee tɛkɛ abuse kä community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Ji̱n mi kua approve muɔɔr kɛn guur la bi gat nyal. Tɛkɛ wur mi yi nhɔk. Kä jɛn bɛ kuɛn ɛ cäŋ däär in bo̱r. Ɔk te kuɔr yorɛ kɛ piny kɛ wee jɛ inɔ. Ɛn inɔ kɛn jiɛ bia bi̱i̱du la. Ŋäcɛ gatdu kä ŋäcɛ bia bi̱i̱du. Ba kulɛ approve man kɛnɛ gua̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ ŋurɛ kɛ gaat mi gui̱cni jɛ ɛn ɣöö ŋäcɛ ŋɔa. Nyɔɔ ɛ muɔc kɛ run. Extend. Bi ŋäcɛ ŋɔani dee bɛ kulɛ ti̱t. But kɛ ɣöö ci liŋ, ji̱n ci liŋ, ji̱n ci liŋ. Ji̱n ci ŋäc ni approve ni ya ka̱m ji̱ kɛ ɣöö ci liŋ. Bi na bi jiö abuse. Kä abuse tɛ mi yiëë ku guic nä mi nööŋ kɛ ni wi̱i̱ kuëër ni ciëndan. Mɛnɛ iPhone mɛ yɛ ŋäc mɛ ya ku nööŋ ɛ wun nuɔrä mi mɔ wun nuɔrä. Mi ci rɔɔdɛ ku approve bä nya nuɔrä bɛ wä nööŋ. Cum ni jɛn ɛ yɛ cop kä iPhone ɛ wun nuɔrä mi yɛ nööŋ yɛ ŋäc. Mi yiëë ku nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ŋäc. Bɛ na bi jiö tɛkɛ low mi dɔ̱ŋ mi yɛ bä ŋa̱c. Mi nyuɔth i̱ stupidity kä kɔn kä community dan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ guɔ tɛkɛ Addis Ababa mɔ. Puɔndɛ yɛ la pä, puɔndɛ mi la puɔndɛ. Baŋ ni nɔ bɛ yɔ̱rä kä. Ti̱ni ni̱n bɛ yɔ̱rä kä. Mɔ yɛ ku cop bɛ la ɣöö yɛ ku nööŋ ni guäär nani ni la ɣöö nööŋ jɛ kɛ happiness, nööŋ jɛ kɛ ɣöö raandu, nööŋ jɛ kɛ ɣöö nyimuɔɔr. The more mɔ yɛ bɛ käp ɛ iPhone. La kuɛ rɔɔdɛ upgrade ni kä rɔɔdɛ. Kɛ mä la ɣöö piny gua̱a̱ mi ciëndan kä Ethiopia, kɔn Ethiopia ciëndan. Ɛn dier mi yɔal kɛ South Sudan ciëndan. The more jäŋ ko̱o̱ni jɛ, jäŋ any phone mi ko̱o̱ jɛ, cɛ i̱ bi jiö nööŋ. The more mä yɛ ku cum ni kudu, bɛ jiö ta̱a̱ kɛ upgradation mä dɔ̱ŋ mä go̱o̱rä la ɣän. Ɛn kui̱ jiö ji̱n wee, ɛ ji̱n let us serve the money. Kɛ future mä tɛkɛ serving. Ɛn future mɛ kuala ŋa̱r ŋa̱r ɛ ji̱ lɔɔrä mɛ. Future ram mi däk kɛɛl kɛ naath ɛ la ɣöö bɛ ja̱l ɛ la jɛn. Mi kenɛ future mi kenɛ ɛn ɛ jiɛ ram mi yieen ɔ la jäl ɛ la jɛn. Ram yi rɔɔdɛ mar area mi la li̱w ɛ ni lia̱a̱dɛ yɛ ŋäc. Future ɛ mi jäl kɛ gua̱ndɛ. Liŋ yɛn yɛn ɛn gɔaa future jälɛ gua̱ndɛ. Gua̱n future ɛ jɛ ram ina la liŋ dhɔran kɔn nuɔri tɛkɛ ɣɔk. Te cuɔp ɛ kuɔr. Kä bɛ kuɛn ɛ kuɔr. Ɛ gua̱n future ɛ ram yɛn ɔ. Ram mi kui̱n kɛ kuɔr. Ŋäc jɛ nɔŋ kuɔr nan bi kuɛn kɛ jɛ. Cɛ rial a kɛ ruɔ̱cdi la jɛn, jɛn cɛ approve la jɛn ni ɣɔk te kuɔr cieŋ kɛn ni tɔ riɛk. Bäkɛ ji̱ la̱th guäär nani la̱th kɛ thi̱n. Ba da ɣɔk te kuɔr bäkɛ ji̱ di bäkɛ nyɔk no̱o̱ŋ di cieŋ da ɣɔk te kuɔr. Ko̱ŋ ɣɔ̱k te kuɔ̱r kɛnɛ kuɔ̱r nan yɛ mi yɛ thok gatdɛ bɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛ nyam ɔ mi bɛ puɔth mi bɛ bä la̱r. Ci ɣɔ̱k kɛ cikɛ la kut da̱ŋ rɛw. Mi kac jɛ bɛ ruanyɔ. Mi yɛ kɛ yiɛl lä kɛ cäŋ däär in buur. Nyam ɔ mi yɛ puɔth mi yɛ bä la̱r gɔlu. Biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ɣɔ̱k tëë kuɔ̱r ëë kɔn ëë Yithop kä ciɛ ti kɛ plan ni ɣöö ɣɔ̱k te kuɔ̱r bikɛ nyɔɔn ni kɛ luäŋ bikɛ no̱o̱ŋ ciëndu. Nyam ɔ mi wee wä da̱k run ti kɛ ɣɔ̱k te kut da̱ŋ rɛw kɛ ɣɔ̱k ku te kuɔ̱r ba nyɔɔl luc ji̱ kɛ kuɔ̱r ëë Yithidu kɛ ɛn raan. Ɛn rum mi la lɛpkɛ ɛn guɔ̱ɔ̱m mi la lɛpkɛ. La ŋäc mi nan bi wä kuën thi̱n. Ɛn i̱ rum mi la lɛpkɛ human being nan in piɛw cɛ rɛp wɛ wä nhiam la tɛk ɛmɛ bi wä la̱thin. Ni thurbil ɛ wa̱a̱dɛ, thurbil ɛ wa̱a̱dɛ kä nɛy ti kɔn in gɛ̈r kɛ thurbili. Special a jɛ kualar kɔn in kɔn in la bo, dee raan ɛ engineering. Ɛ mechanical, la wo mechanical, ko mechanical, ɛ mechanical engineering. Ni thurbil la ŋa̱c ɛ gua̱a̱m bɛ wä li̱w thi̱n. Thurbil la liŋi bi li̱w kä malini mɛ cɛ li̱w kä malini. Ɛ services ni kɛ yɛrɛ raan. Thurbil ɛ wa̱a̱dɛ. Services ni kɛ yɛrɛ na raan, ɛ raan mɔ pi̱i̱th jɛ mɔ ni wä bɛ cop guäär naathä. Pi̱i̱th ni jɛ is the same yɛrɛ thurbil nan jäl kɛ ji̱. Thurbil ɛ wa̱a̱dɛ ni pi̱w tin la math kɛ ko thurbil mäth ɛ pi̱w yɛrɛ raan. Thurbil ben dheth ɛ wa̱a̱dɛ min la min cam kɛ thurbil jɛrɛ ni kɛ jɛ raan. Tɛ ram min an la go̱o̱r mi te thiɔk. Hither cieŋ bi liŋ. Tɛkɛ ram mi nani ni la woo ni ri̱ŋ mi nani thi thiɔl bä yɛ la go̱o̱rɛ ni ri̱ŋ mi te thiɔl bɛ thal. It's the same thurbil. Kɔn thiɔl ni la rɛ ɣöö yɔlɛ. Kɔn thurbil mä kini ɣöö yɔlɛ mä kini ɛ gɛr. Thilɛ mi̱eth mi gɔaa mi yɛ ji̱. Ɛ ram mi tɛkɛ pulac nɛ wä wee ji̱ kä diɛɛr mi yɔal kɛ, ɛ guɔ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ guɔ coni ko ca i̱ bi lɛ cɔl cor mi jiɛ. It's the same yɛrɛ thurbil. Kɔn thurbil ni cam mi kin yɛ woc bä. Li̱w ɛ terɛ du. Bɛ li̱w, li̱w ɛ bɛ li̱w terɛ du. Mi go̱o̱r ni jɛn wä banda la thuɔ̱k kɔn wä ri. Thurbil nɛ ni cam ɛ mi kin yɛ woc. Kɛ kɔr päth raan diɔ̱k. Kɛ cin ɛ min ɛ ji̱n bä. Kɛ dɔ̱ŋ ɛ kuäni i̱ cam i̱ diri ɛ cam. Kɛ duration. Ba tɛk ɛ tam bi wä gɛɛr ɛ jɛn ɛ kuäni mɛ yap nyɔɔn ɛ cam. Nɛ thurbil ɛ thurbil ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛ ɣöö yɔl i̱ yi la̱thi̱n. Min kulɛ kuändɛ min mɔ kuändɛ min jäl kɛ jɛ. Mä yiëë la̱thi̱n. Mi wi̱cɛ wä naŋ kä päth da̱ŋ dhieec. Bɛ decade. Ɛ ɣöö bɛ decade kɛ ɣöö jɛn bɛ, kɛ ɣöö bɛ decade kä thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ala ɣöö cɛrɛ mi nani ala ɣöö mi ci dhamandɛ jɛ thuɔ̱ɔ̱. The more ɛ ɣöö yɔl ɛmɛ ala ɣöö mi ci dhamandɛ jɛ thuɔ̱ɔ̱. Mi wi̱cɛ wä tui̱r ji̱th. Is, ram kiɛl mi bi kɔc li̱w ni jɛn. Bi kul ɛ wä ga̱a̱c ɛn ɣöö ŋuni näk thurbilä. Kɔn kuändɛ ji̱ kalath ci pi̱i̱t diŋdɛ min kuɛ jɛ pi̱i̱t ɛ engine cɛ thuɔ̱ɔ̱. Tɛkɛ expiration. Kɛ ram mi buri nani lär jɛ. Ɛ jɛ ram mi bi kɔn ŋa̱cni jɛ ni wä jɛ ni yɛ lär di. Kɛ riɛkdu mi lär kɛ ram mi dɔ̱ŋ ɛ ji̱n lär ji̱n. Wi̱cɛ wä tuet kɛ tuet mɛn du mi nani dɛ la wu ti kɛ mentality mi jiäkni jɛn ŋi̱thdu. Kɛ mi lär kɛ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ ŋäc jɛ ti kɔn yɛ la̱thi̱n. Ti bɛ wä lɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ ŋu. Ɛ jɛn ɔ nɛ raan, nɛ ram mi ya ca wi̱ny, mi ya ca kuoth wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɔ. La gäi jɛ ni näk jɛ ɛ ŋu. Kɛ yiëë cak ji̱n. Ciɛ ji̱n ɛ cak jɛ. Mi mɔ concept te la wä ban bi jiɛn ni thi̱n. Bi wä kä diɛr mi yɔal kɛ research. Kɔ riɛkdɛ mi la la̱r yɛn kinyɛ ji̱n. Wur kä research. Do your own research. Research ciɛ mɛ kam kɛ ji̱ raan ɛ tet. Research kä life history la lär ji̱n. Ram in bä na bi jiɔ research ɛ mä kuɛ approve ni mɛ la wä ŋäcɛ nɛ wän. Research ɛ wa̱a̱dɛ mɔ la liŋ jɛ mɔ. Ɛ ram mi la ŋäc jɛ kuɛ approve ni jɛ. La go̱o̱ri ni ɣöö bia bä mat kä mi yɛ liŋ kɛ ken ɛ liŋ. Nɛn ti ciɛr a war mi yɛ jiök wä läni research. La guiy ni jɛn ɣöö ji̱n ɛn puɔ̱ny inan yɛ liŋ biɛ bä liŋ kɛ ken ɛ liŋ. Cuɔ̱nɛ bi lar ɛ study yɛ göl, study yɛ göl. Study mi ŋi̱i̱c kɛ ji̱ ram mi la ɣöö bi wä la engineering kä jɛ. Leny jɛ kɛ leny ji̱ ram mi yɛn ɔ. Kɔ ji̱n ji̱ ja bi puɔl dɔɔn kɛ weakness du. Ram mi la ɣöö mi ŋi̱i̱c ji̱ duel gɔ̱rä cɔal jɛ teacher. Bi wä ben raar la pilot. Kä ni ŋi̱i̱c ji̱ cɔal jɛ teacher yiëë ca cɔl la pilot. Leny ji̱ kɛ leny jɛ. Min wä expand ni jɛn kä ji̱ ɛn wä bi wä la pilot. Ɛ min an yio̱w bɛ raar ŋi̱i̱cdu. Cɛ bäk raar kä jɛ. Jɛn ŋi̱i̱cɛ ni ji̱ kɛ subject in an yɛ ŋi̱i̱c ni ji̱ ɛn wä bi wä la pilot. Bɛ raar kä ji̱. Ci leny ni jɛ, expansion in an yio̱w go̱o̱rɛ ji̱n gua̱ndɛ ɛn wä bä ma wanɛ bɛ cop. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ma jiɛɛn i̱ la ɣöö biɛ päl, bi high school biɛ päl, bi wä kä senior kɛ kä junior ɔ. Ɛ step du mi nan kuany i̱ ji̱n. Ɣöö bi wä college ɛ duundu. Teacher yɛ advice yɛ i̱ jiö bi wä college. Teacher ni ma yi pass ɔ, decision is yours. La liŋ ni jɛ duel gɔr mi wä thi̱n. Kɛn la thiec kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ major wumi la thiec kɛ. Any human being meni ram ma la wee ma ci ŋäc bä wee ti duel gɔrä. Bɛ jiök gat ma rɛ major in diɛn ni naŋ ni jɛ. But any teacher on earth ɛ wee bi wä college is yours. Ŋi̱i̱c ji̱ kɛ diɛn mi yual kɛ high school ji̱ thuɔ̱thin bi wä kä secondary. Ci wä kä secondary ɛ wee bi wä college is not even ciɛ latdɛ. Tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ ma li̱i̱bɛ ni jɛn ɛ bɛ nyɔk ni yɛ ŋi̱i̱c. It's the same thing kä community dan kɔn Nuɔ̱ri. Min ben raar ɛ Duŋgan. Cä wä kä guɛy jɛ ni wä bä wä. Duŋgan. Gaat ca kɛ moc kɛ stage. Min an inoŋ ɛn ɛ gaat ti nyin tiɛn inoŋ kɛ kä live video. Ɛ abuse. Kä näk yɛn gaat. Kɛn tɛ̈ɛ̈mä ci raan ɛ ŋäc. Gat ca la̱th kä stage ɛn ɣöö gat mä bɛ wä cieŋ kä rɔaadɛ ciëëndɛ duëëlɛ. Ɛ bɛ rɔɔdɛ luäŋ. Mä wee wä cop kä 18 age. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ luäŋ. Mä cɛ rɔɔdɛ luäŋ bɛ ben ni kä ji̱ bɛ jiɛ mama ya̱a̱ tu. In guic jɛ tɛ gat mi te run da̱ŋ bäkɛl kɛ run da̱ŋ bärɔw. Ɛ bɛ la ɣöö bi ɛ pal wä la ɣöö bɛ bi jiɔni ji̱ mama ya̱a̱ tu. Ɛn gat mi yieen ɔ la kuany kɛ jɛ la lost human. Kuany kɛ jɛ la lost ɛ ram ɛ gat mi yi bath la cɔl kɛ gat mi yi bath, right? Kɛ ken iliɛŋ, ken iliɛŋ, right? Ko this is the simple case mi bä lar ji̱. Gat mi la ɣöö mi ŋurɛ la ɣöö tɛk kä certain age. Ɛ tɛk kɛl kɛnɛ man kɛnɛ gua̱n la lar kɛ jɛ gat yɛ bath. Gat mi cop kä 18 ca wee yɛ bath. Ca wee yɛ bath. Mi yɛ cop kä 18 la ɣöö ca la ɣöö man kɛnɛ gua̱n. Ɛ bɛ wä jur kɛ jur ca wee yɛ bath. Koth amuɔ̱ɔ̱n mi wa wä dhal ɛ wä jurɛ. Bɛ ji̱ jiö mama ya̱a̱ tu cäŋ. Latdɛ jɛ kɛ ruac mɔ wathɛ. Ruac mɔ wathɛ bɛ ji̱ jiö mama ya̱a̱ tu cäŋ. Kɛ bɛ ji̱ jiö baba ya̱a̱ tu cäŋ. Biɛ kulɛ jiö kä yiŋ wut tuɔɔk. Bɛ wä cum ni ɣöö mëni ɛn la̱r in la tɛth thi̱n ɛ jɛn ɛ kɛ dɔ̱ŋ ca tu thi̱n. Kɛ ɣöö ya tu thi̱n ɛmɔ ŋäc kɔn ram mi bo̱o̱r. Cieŋ yɛ wee go̱o̱rɛ ni nyaadu kä yɛ a jiö nyaadu yɛ i̱ go̱o̱r. Derɛ nyaadu derɛ tu. Ɛn ti kɔn la̱r kɛ ɣä Jubɛ is the same thing la̱r kɛ ram mi bo̱o̱r. Ɛn ɣöö kɔn yandan trust. Canɛ gat trust. Kä ji̱n ni kä ruaadu ɣöö nyothɛ jɛ ɛn ɣöö ci rɔɔdu trust. Kɔnɛ nyaadu yäŋ ya wä jiöni yɛ ram mi bo̱o̱r yɛ wä nɛnɛ beautiful lɛ nyam mi bäär mi ten tɛl mi gɔaa. Ma wä jiö ram mi bo̱o̱r inan in la ɣöö ci hiring. Kä te position la ɣöö dirɛ mi yual kɛ supervisor, team leader. Bɛ wä jiɔ I love you. Mä ya wä jiɔ nyalä. What are you talking about? A yɔ bɛ behavior, mi yɛ behavior Kiir bɛ wä apply kä nyal. The more mi ya apply kä nyal bi nyal bɛ lat ɛ päl. Mi ya i̱ wä jiɔ nyadu ca ŋä tu. Gat mi go̱o̱r jɛ wä bi luny kä ji̱. Ciɛ go̱o̱r cɔɔni. Liŋɛ naŋ gɔaa. Kömɛ go̱o̱r cɔɔni dee wä go̱o̱r ɛn cɔw wä go̱o̱r ɛmɔ bɛ yɛ wä kä jɛ. Bɛ jiɔ plan yaŋä tu bä ben kä ji̱. Mi wee wä jiɔ mama yaŋä tu. Gat mi yɛn ɔ ti tëkdɛ, tëkdɛ ti̱i̱dɛ. Ti̱i̱dɛ ni gɔaa. Thilɛ nyam mä ya dap ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mä go̱o̱r jɛ ni ɣöö ba bä lum guɔ̱ɔ̱n ti thi̱n. Ti tëk gat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni gɔaa. Mä yɛ ya jiɔ mama yaŋä tu. Ca tu puc. Kä tɛkɛ reason ti ŋuan ya tu jɛ. Warehouse. Warehouse. Kɛ ram mi lät kä matam. Mi lät kä cafeteria. Kɛ ram mi mɔ dancer. Mi la do̱ny ni jɛn. Ɛ pär rɔɔdɛ do̱ny yɛn ɛ thɔŋ mi yɛ luɔtdɛ yɛ ŋäc. Ɛ nɛy ti yieen tɔ. Bikɛ approve ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ dɔany ciɛ liŋ kä wi̱i̱ dɔany ni ɣöö di. Ji̱n tëk ɛmɛ, tëk ɛmɛ ca rial kä ji̱ kɛ la. Ca rial kä cɛ gɔaa ɛ cɛ ro̱ŋ. Kɔn nɛy ti kɔn in la ɣöö ŋa̱c kɔ tëk. Tëk ya rial kä gua̱ndɛ yɛ gɔaa yɛ ro̱ŋ. Ram mi ca abuse wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ca bi abuse wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wur. Ma gat nyaal, ma ciek. Ŋäcni jɛn ɣöö ba abuse. Wherever ma yɛ wä thi̱n ba abuse. Ma yɛ exit lo̱k ɛn abuse. Ma yi gat nyaal, ma yɛ nɛn yɛ exit nɛn company, ma yɛ exit thi̱n. Lo̱k ɛn abuse. The more cɛ exit. Nyamaar kuɛ kip kɛɛl rɔɔdu. Nyaadu rɔmɛ kɛɛl rɔ. Ciɛ ta̱a̱ ëëdan ɣän la̱rä yɛ ji̱ raar, ciɛ ta̱a̱ ëëdan ëë mëë man ni kɔn kɛnɛ gua̱n ni kɔn. Ko nyaadɛ, ko jɛ duɔ̱ɔ̱ŋ, ni duɔ̱ɔ̱ŋ, duɔ̱ɔ̱ŋ, duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wa̱a̱dɛ. Guiy jɛ yaŋ, yaŋ, yaŋ mi la nɛɛni yɛ luɔ̱thkä jɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Luuthɛ yɛ kɛ wä bɛ nyaadɛ bɛ ko duɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n mi ken wä ni lɔcdu mi ken ɛ coth nyin ni kɔn ɛ la wä bikɛ approve. Ti kɛ riɛk rɛy tëkädu. Lɔcdu mi ken ɛ nyuth nyin kɔn mi ken kɛ coth lɔcdu. Ɛn ɣöö ji̱n bi gɔl an bi ɛ ŋäth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri puc ɛn ɣöö lam ni nɛy te gɔw. Ɛ bi wä ŋäth ni gɔl nɛy te kɔŋ. Ti kɛ riɛk rɛy lɔcdu. Ŋäcni jɛn ɣöö ciëëndu mi mɔ ciëëndu. Ala ɣöö ji̱n ciek. La jiö i̱ wurä nyamɛ ba jɛn tɛmɛ dee ko̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ yaŋ nani la nɛɛni la thop kɛ gat kɛ jɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yi man gatdä mä yɛ lar ɛn ɣöö nyaadä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wa̱a̱dɛ. Gua̱n gatdä thop ɛ gatdɛ. Min mɔ wur. But gat nyal ca la pal kɛ ɣöö jɛn bɛ jal kɛ lɛw. Liɛŋɛ jɛn ɛn gɔaa nyiri. Abuse inan in bia wä no̱o̱ŋ in bia wä tän ciëndan. Liɛŋɛ jɛn ɛn gɔaa. Gat nyal ca päl ɣöö bɛ jal ɛ lɛw. Ɣän kinyɛ jiɛc ɛmɛ kualɛ ruacɛ ɛ kɛn kɔn in takɔ kɛ serious case. Kä ji̱ ɛ serious case ɛ training. Ɣän kinyɛ jiɛc ɛ naŋ ɛ serious ɛ training. Kä gua̱nikɔ. Kɔn training naŋ biɛ wä naŋ a la violent ɛ training naŋ ni mä göl. Kä mä yiëë jiɛn tämɛ my last word in mä la̱r ji̱. Mä jiäk inya nuɔ̱ɔ̱rä. Mä thɔɔl a la̱r wi̱i̱ läärä min tɛth thi̱n. Ba wä cɔl ɛ supervisor ba wä naŋ kä maktab ba jiö lɛl mɛnɛ lɛl mɛnɛ. Mä ca wä gua̱n ciënɛ mi mɔ gua̱n ciënɛ mä yɛ jiö ji̱nɛ nɛ mɛ läri mɛ yɛ gɔaa. Ɛ jɛn cäŋ in bia gua̱c ciënɛ jɛ. Kä wuri mɔ wur bɛ yiö jiö lɛp dɔɔr mi wi̱i̱ dɔɔr lɛ bi ga̱r raar. You allow supervisor ɛn ɣöö ji̱n bɛ i̱ jiö ji̱n ɛ la̱r ciɛ lär ɛ la thuɔɔdɛ. Ɛn ji̱n ɛ ciënu mi way ɣä jiö ɛ wur in la wur ɛ ji̱n ɛ la̱r ciɛ lär ɛ la gua̱a̱thdɛ. Wur in la wur gä ji̱ raar cä nɛ min ɛ supervisor mä ɛ la ɣöö mä kiɛn yɛ liŋ. Ɛ ci wä la nyɔp wi̱i̱ lätdä bɛ i̱ payɔl. Ji̱n ti la̱tdu any job on earth. Cä nɛ min ɛ wur ɛn ɔ la nɛn yɛ gaŋ rɔɔdɛ wi̱i̱ lätdä mɔ. Ɛ ciënɛ kɛnɛ gaatkɛ. Wur mɔ wur. Mä ni yɛn ɛ la̱r inan yakɛ jɛ thi̱n. Ɛ la ɣöö la̱r mi bum ɛlɔ̱ŋ la lät ɛ jɛ jɛn. La guic ɛn ɛ cieen ɛn ɛ gaatkɛ. Cɛ guic ni ram mi yak jɛ. Ko kɛl in la wä kɛl i̱ gui̱dɛ. Ɛn mi wakɛ kulɛ wä juɔc raar ŋɔn gaat kä bɛ wut ɛ tuɔɔk i̱di. Ko tɛkɛ te bi clip ŋi̱thdu, te bi clip, te clip. Mi mɔ clip wi̱i̱du. Guic muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛ mi la clip, mi la bi rɔɔdɛ ka̱k ŋi̱thdu. Mi tɛ te bum buɔ̱m te la ruri rɛy tekädu. Cɛ nɛ bum buɔ̱m ti kɔn ruɔ̱t rɛy wur mi yɔal kɛ Riek Machar tämɛ. Wur na ruri ni te bum buɔ̱m. Kä wur jäŋ mi yɔal kɛ Kiir. Wur in rut te bum buɔ̱m. Ciɛ bi liŋ ba liŋ ɛ wur mi liŋ jɛ. Kɛ wur in min liŋ ŋɔani. Tɛkɛ dee ɛ lään thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ la liŋ jɛ tɛkɛ mi cɔal kɛ experience ɔ mi yi lään rɛydɛ. Ram mi bek raar bɛ bi pär ɛ raar ta ram mi ken ɛ lään. Kɔn ɛ cieŋ nuɔrä nɛmɛ ken ɛ lään thi̱n mi kui̱ gɔɔy ti kɔn ɛ la̱r kɛ cieŋ nuɔrä kä la̱r kɛ wun nuɔrä ken ɛ lään thilɛ gɔɔy ti ŋäc thi̱n. Yi rɔɔdu bɛ yap diɛt yi rɔɔdu puɔr wi̱i̱ kä ŋɔaani. Bi na wä jiö amɛ tɔp bä ŋa̱c ɛ ŋɔa cieŋ ɛ ŋɔaani kä ji̱. Mä keni kɔc wänä kä ɣöö muɔk rɛ jɛn la thony ji̱ kɛ wumdɛ. Keni län go̱o̱r go̱o̱ri lan mi dɔ̱ŋ. Go̱o̱r go̱o̱ri tek mi dɔ̱ŋ. Mä keni wänä kä ɣöö nɛ muɔɔr nɛ luɔtdɛ mɛ wa̱a̱dɛ mä yɛ jiɛ bɛ i̱ clean bɛ i̱ clean kɛ jɛ kɛ ŋäc jɛn ɣöö luɔtdɛ bɛ i̱ clean. Keni län go̱o̱r go̱o̱r go̱o̱ri tek mi dɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mɛ yɔal ɛ tek mi do̱raar tek mi nan yi witness. Mi keni län thi̱n go̱o̱ri go̱o̱ri la̱t mi dɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi keni ni län ɛ nuɔ̱ɔ̱ muɔɔr. Ɛ tekɛ cu mi la tueerɛ ni jɛ keni ni län. Ma go̱o̱ri ɛ nɛ cu mi la tueerɛ bi ɛ woc thi̱n. Ti la tekä cu cɔal kɛ riök kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋui̱c jɛ tɛ human mi tek mɛ la wä ciɛ human mi bi lään kɛ ciötdɛ mɛ la cam ni riök i̱ bɛr yiër. Mi ciɛ go̱ri ni bi exit kä ɣöö nɛmɛ. Bɛ gɛth ni ɛ dɔɔr mɛ ca̱r bɛ gɛth dɔɔr bɛ alɛ dɛ la bɛ gɛth dɔɔr. Biɛ muc kɛ something mɛ mɔ clean mɛ bɛ cam. Keni ni lään thi̱n. Kä bäkɛ la̱r ji̱ ci bi lään rɛydiɛn. Mi ruac yɛ ca thäärä rɔɔdä la la̱r ni ji̱ experience ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Cä la gua̱n kathara kä. Thilɛ duŋ kathara kä mi la ruac thi̱n. Ɛ ji̱n in bi wä te mistake rɛy tekädu. Mi nakɛ muɔɔr. Ɛ ram yiëë kuɛn. Kɔn kɔaŋ ɛmɛ is available. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ ram in la luäŋ yɛ cieŋ ɔ pɛl. Kɔaŋ ɛ wa̱a̱t ɛmɛ la liŋ mɛ cieŋ la luäŋ yɛ cieŋ ɔ pɛl. Cieŋ yi pɛl yɛ cɛ yɛ luäŋ ɛ bɛ control. Mi nɛn cieŋ mi la wä a bi̱i̱n raan kɛ wä jɛn yɛ wä kɔaŋ cieŋ mi cɛ pɛl. Thilɛ pɛl mi te rɛy tekädɛ. Jɛn bä thilɛ kɔ jɛn ɛ jɛn abuser, abuser number one. Ɛ cieŋ mi la lar jɛn wä pɛl an mɔth ɛ kɔŋ. Komi lar ni jɛn ɛ kuɛl ɛ ŋa mi dee math ɛ kɔŋ. Kä wuni diaal mi nɛn kɛ mäth ɛ kɔŋ mi yi cɔw di ɛ wä math ɛ kuɛl ɛ ŋa ni gui yi dee math ɛ kɔŋ. Ɛ cieŋ mi yɛn ɔ abuser. Kɔ ciek yi mɔ abuser. La gaŋ a ji̱ kamä muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ kɔŋ. Ciek yi mɔ abuser la gaŋ ni ji̱ kamä muɔ̱ɔ̱n. A jɛn cieŋ la wee cɔw rɛ ba näk kɔŋ. Mi cacɛ bi luäŋ kɛ nɛmɛ ciek mi yieen ɔ. Jɛn la go̱o̱r ni wɛy in bɛ ji̱ luäŋ thi̱n rɛydɛ. Ɛ jɛn ciek la cɔal kɛ mɔ ciek. Cɛ bi a bi̱i̱th ni bɛ i̱ jiö ji̱n mäthi kɔŋ jɛn la lar ni jɛ. Guɔ̱ɔ̱m yɛ nyuur thi̱n carɛ. Ɛ jɛn cɔwdä ba ni kɔŋ kɔ guurɛ ni wɛy in bɛ yi woc rɛy kɔaŋ. Kɔ jɛn mi yɛ guiy rɛy tekädä guiy mi yɛ guiy rɛy tekädu guiy yɛ ni tekdu. Pilan ba ni kɔŋ. Kuël ɛŋu bä lɛl ɔ. But bi cië nan in mɔ guɔ̱n lɔɔrä min go̱o̱r jɛn ɔ bi jiɛn thilɛ wɛy in bi jiɛn ɛ bɛ lar pilan ɛ mäth kɔŋ. Cieŋ mi yɛn a go̱o̱r ni jiɛn ni wen mi ken yɛ dɔɔr, mi ken yɛ lip jɛ a jɛ jiɛn. Ɛn ɔn jɛn criminal number one. Komi wee kɔc no̱o̱n math kɔn raar ɛ jɛ kɔc no̱o̱n wee bɛ control di. Kä kɔaŋ kɔn kɔaŋ näk ɛn ji̱ cɛ näk ni jɛ. Kɛl ma ken ɛ liŋ nɛ gɔaa näk ɛn ji̱ cɛ näk ni jɛ. Kɔ ji̱n mi ti kä rɛy ran kä ɣöö ram ɛ ca bi näk mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ mëë nɛ gat kɔn i̱ te mani kɔn i̱ lar kɛ jɛn ɣöö ɛn ti ɛn ɛmɛ lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wu ɛ wuni duɔl ɛ yio̱w gat mɛ la ɣöö mi ci bo̱r mi yɛ wä ji̱. Muɔ̱cnɛ kɛ i̱ lac. It's the same thing ba lar cieŋ mi te wisdom. Biɛ jiɛn i̱ ciek imɔ ciek. Jɛn cɛ lään kä nɛy tin bo̱o̱r. Nɛy tin bo̱o̱r in kua te production. Production kɔŋä tekɛ kɛ jɛn bä yɛ te jɛ. Kɔ ciek in bä na bi control kä outside world. Ɛ ciek mi ben kä Africa mi thil production. Kɔ ciek in te production yɛ ba̱ny cɛ ba̱ny Africa bä. Kɔ ciek la lär kɔŋ. Ɛ ba pur ɛ kaadɛ cɛ ba̱ny Africa jɛn gua̱a̱mɛ thil ɛmɛ lär ni yɛ thi̱n. Ɛ raan bäŋ bi la̱r cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi lär kɔaŋ in kɔkɛ. Rɛth dhin ɔ biɛ wä kɔk kä company gat ram ɔ bo̱o̱r biɛ kulɛ bä kɔk. Kä ŋu wi̱i̱ wä kɔk biɛ bä nyɔk kɔk. Ciɛ ji̱. Ji̱n mi jiɛ go̱o̱r ɛn ɔ bi te store. Ji̱n ŋu wi̱i̱ kɔaŋ wi̱c ɛ wä kɔk kä biɛ bä nyɔk kɔk. Kä ji̱n bi cɔw imɔ cɔwdu. Ɛŋa ni ŋko̱o̱c jɛ. Who do you abuse? Ɛn ma cuɔpä kɛ. Ɛn bä la ruac yɛ kä la liŋä. Päli rɔɔdu piny la liŋä. Liŋä nɛ gɔaa la liŋä. Päli rɔɔdu piny yɛ bi yiëë ku bi rɔɔdu pal piny yɛ kɛ. Mä nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ba na ba abuse raar ɛ kɛn tämɛ kä outside world. Ɛ ta̱a̱ kɛ cɔw mä dhɛ kɔŋ. Jɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kä relationship go̱o̱rɛ guɛy mi bɛ exit kɛ jɛ. Take it from me, cɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa cɛ jɛn kä relationship cɛ thuɔ̱k thi̱n. Ko kä kawai in kawai cɛ yɛ päraar cɛ na cu cɛ kawai in kawai in burin la wä factory kua la rɛkɛn cɛ na jiö ɛ cɔwdä mäthɛ kɔŋ ca lar kawai. Ca jiö muc di wai wi̱c cärä. Ɛn kawai in bur la ŋäc ni ya in muc kɛ di wai. Otherwise bɛ i̱ por bɛn ci bi wä kä diɛr mi yɔl kɛ license du ba suspend. Kawai in bur bɛ mä ciek bɛ i̱ jiö bi naŋ. Ko guiy jɛ ɛn license dɛ. Ɛ license du kä license du ɛ dundɛ. Otherwise ram kɛl mä la wä la jiäk jiɛn wä bɛ jiɛn duelɛ. Mä tɛɛ mä go̱o̱rɛ bɛ wä no̱o̱ŋ bɛ wä no̱o̱ŋ ji̱. Yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱rä kɛ 2026. Kuɛ̈rä dun adjust. Ɛ kui̱ ŋɔaani ni nani te most of yɛn diaal. Min te most of yɛn diaal tha̱a̱ŋkun. Komi wayɛ wä la sa most of yɛn tha̱a̱ŋkun tekɛ riɛk. Tekɛ kä ɣöö dee wuri dee control, wur mi ya control ram mi bo̱o̱r. Wur mi ka̱n control nɛ muɔɔr ëë cak ji̱ muɔɔr ëë kui̱ dap ëë kui̱ nuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ken ëë control mi la moc ɛ jɛ kɛ wur tɛkɛ approval mi la ka̱m kɛ jɛ. Wur mi la nɛn jɛ la ɣöö nä kɛn ciekdɛ bikɛ ɛ kɛn bakɛ kuɔny. Kä diɛɛr mi jual kɛ territory mɔ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rädan. Ɛ ɣöö tekɛ kɛ approval. Approval nɛ wur inan yi mäth kɛ kɔaŋ. Ɛn kɔaŋ mɛ la ya available kä ciekdɛ. Wur yi mäth kɛ kɔaŋ. Tɛkɛ mi cɔal kɛ cash. Wa mɔ muc plan. Ɛ muc plan ba cam ram mi dɔŋ jɔ. Ɔ ji̱n tɛ kän la wä thil ram mi cam jɛ. Wur ko cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɛ kuanɛ nyɔr, kuanɛ kueth, kuanɛ abuse. Tɛkɛ wur mi cɛ mäth ɛ kɔŋ. But ciekdɛ thädɛ kɛ kɔŋ. Ɛ ɣöö thädɛ kɛ kɔŋ ci mäthni ciek kɛ kɔŋ, ciekdɛ thädɛ kɛ kɔŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn kɔŋ tɛmɛ bɛ jiee rɛydɛ. Mä bɛ ciëënɛ bɛ lät räk kɛ jɛ. The more bɛ thaal ɛ kɔaŋ. The more ɛ kɔaŋ mɛ yɛ thaal, thaal ɛ jɛ kɛ ɣöö tɛmɛ bɛ jiee thi̱n. The more ɛ ɣöö tɛmɛ bɛ jiee thi̱n ɛ cɔwdɛ mi yi mäth ɛ kɔaŋ bä. Tɛkɛ mäthni te mäth ɛ kɔŋ. Ni kä ruaadɛ, ni kä ruaadɛ kɛ approval kɛ tɛth lɔaac kɛ ŋa̱th inan i̱ ŋääth inɛ cɔwdu. Tikɛ mi la cɔl inɛ mɛ ɛ duŋ. Ɛ gaarɛ mi yia ben. Duŋ dämɔɔr run jɛnɛn. Tëëkdan tämɛ kɔn inä dhëëdi mɔ dhëëdan. Ɛ jɛ wa ɔ thiec kɔn ɛ wur jäŋä. Ɛ jɛ bä kɔn bɛ kɔk kɛ jɛ. Kɔn nɛn dhëëdi nan tämɛ. We can even benefit from it. Ko ɛn dir mi yual kɛ ɛn mɛ la ɣöö ni ram mɛ la ɣöö ci jɛ ŋäthɛ. Ɛn ɣöö nɛn ciëndɛ cäŋ ci wuri jɛ mäthɛ kɔŋ. Dee ram mi dɔ̱ŋ dee moc kɛ mi nan in guiyɛ dee cam cɔwdɛ. Ko ji̱n, you can even provide anything. Wur tëëkɛ rɛy a ka̱m jɛ rɛy tëëkɛ dee Kuoth te bä yɛ cuɔ̱p thi̱n. Wi̱c in la wi̱c ca la cam ɛ gaat. Mi la nɛn yɛ tɛ wi̱c yaŋ mi la tɛ diet mi la nöŋ jɛ. Thiee rɔɔdu mi la thop ni wi̱c ɔ mi ya käm ji̱ ji̱n gat rɔ ŋu. Lɛp in la lɛp mi la lɛp ɛ wa̱a̱dɛ ya thäl gaat ka̱m kɛ jɛ diet. Mi la wuɔy kɛnɛ kɛn te yien cuŋ te yien tɔ mi la wuɔy de kɛ mɔ ɛŋu. Kɔ ji̱n go̱o̱r reason ni, go̱o̱r reason ni. Kä pa̱a̱t dumi nan in te thi̱n. El yu kut di bal ji̱n in ɣöö te yien tɔ bi wä cop thi̱n. Kɔn nɛ diɛr mi yual kɛ pieth cieŋ duɔ̱ɔ̱rä dan. Ci rɛ degree nan la wi̱i̱ ka̱m raar bi wä class 1, class 2. The same thing nɛ wi̱c jɛ wä bi ɛ cam. Go̱o̱rɛ stage in cop thi̱n. Ɛ täämɛ kä generation yɛn kup ben thi̱n. Generation ɛ wal. Ruu kɛ nyinkɛ. Ɛn puɔl yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ ɛ duundɛ. Meni jɔk yaŋ ca bi lɛ cɔl kɛ ciöt inan cɔal ni jɛ kɛ nyinkɛ te ya ka̱m jɛ. Wiarɛ bɛr mä yɛ cop thi̱n. Ɛn jɔk yaŋ puɔ̱nydɛ mä la wä bi ku liŋ ji̱n mä la bi legend. Jɔk yaŋ puɔ̱nydɛ tɛkɛ gat mä la lip ni jɛ. Kɛ ba temɛ kɛ ba ram a moc duundɛ, ba ram a moc duundɛ. Ɛ ruɔk wa̱a̱dɛ la cam ŋɛ ni ɛ ba ka̱m ji̱. Mi yi cop thi̱n. Ɛn puɔl ɛ wa̱a̱dɛ min cɔal kɛ puɔl ya̱a̱ŋ la tɛm kɛ jɛ. Ba yuɔr yi ba yi jiök ɛ dämaari jäŋ ɛ wä bul. Ɛ stage kä category kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kä how to kɛn ba kɛn te ɛn raan tɛkɛ duundɛ. Mɛ mɔ duundɛ. Mënɛ nyirɛ wa̱a̱dɛ tɛkɛ nyirɛ mi ba lɛ tem ji̱ bä ba ka̱m ji̱. Ba bi cup kä wi̱c kɛnɛ lɛp. Mënɛ takɛ wa̱a̱dɛ bä la ka̱m ŋɛ ji̱. Min la cɔal kɛ tak ya̱a̱ŋ ka̱m ŋɛ ji̱. But mi wi̱i̱ wä kä däär jak kä gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, mi wi̱i̱ wä kä puɔ̱th kɛnɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ cueny kɛ lɔc kɛ lɛp kɛ wi̱c. Bi ka tok, bi kɛ wä go̱o̱r ɛŋa mi thalɛ kɛ. Ji̱n learn ni, ji̱n go̱rɛ ɣöö bi learn, go̱rɛ ɣöö bi learn. Ji̱n yoc a bi ruac ni ji̱n cär. Mi wi̱i̱ ruac cär, ɛn kinyɛ jeny, but I be question 10 time out of 100. Kɔ ji̱n keni label lu, label lu keni ni cop thi̱n. Label lu mi mɔ label lu. Ma la wä bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kulɛ wä kueth. Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛ advice. But ci bi kueth ni kɛ. Kɔ wä bi kueth yɛn raan. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri kueth ni yɛn yɛn raan. Kɛl in bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa ɛ wä bia kueth yɛn raan. Ci kueth ni yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kueth ni yɛn yɛn raan. Ɛ ram mi yɛ ji̱ ni kueth yɛn. But mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ kɛ wä kueth. Nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r kɛ ni ɣöö bikɛ move to nyinkiɛn ni go̱o̱r kɛ ba päl ɛ kɛn. Kä they are very important. Bikɛ remind, tɛkɛ mi cɔal kɛ bi remind. Tɛkɛ mi cɔal kɛ reminder. Mä ɛ diet bi ɛ remind kɛ jɛ ni ɣöö gua̱a̱du mi ti thi̱n jɛ nɛ. Yɛn tɛk kɛn ɣän bä la̱r yɛ kä will be the last one. Ciɛndan mëëdan ɛ ɣöö ɛ ɣän ɛmɛ ɛ ɣöö tɛk thi̱n. Ɛ ɣöö tɛk kɛ wur mä la ɣöö la jiök gat bi puɔ̱k bi ɛ nööŋ. Bamdɛ ba bɛ guth ɛ gat mi mɔ gat. La ŋäc yɛn ɛ. Ji̱n thil experience kä ciek nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ëë tɔ̱a̱li la jiäk raan la ɣöö bamdɛ la ɣöö la di̱i̱lɛ jɛ lä kɛ buk ɛ puɔ̱k bɛ gat mɔ bɛ gat bɛ jiö biɛ bɛ guth mɔ bɛ gat dhɔl. Ciɛ mɛ li̱eŋ ni yɛn ɔ kɛ ken mɛ li̱eŋ. Kä mi ken yɛ liŋ go̱o̱r ɛn ɔ bia approve mi lat ɛn a kac kä go̱o̱r ɛn ɔ bia approve. Wun wärä mëëdan mëë thilɛ rëët mä derɛ muundɛ bamdɛ. Tɛkɛ gat te go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba an dier mi yɔal kɛ bam, I guess, ɛn bɛ kula duŋ ciek. Cierɛ, I guess, mɛn ɛn jɛn duŋ wurä bä. La guɔthkɛ jɛ, ba guthɛ la ɣöö guɔthkɛ jɛ gat te tɔ gat dhɔli. Tin kulɛ nɛn la ɣöö ɛn tämɛ, ca consider ɛn ɣöö ji̱n ci wur mi dɔ̱ŋ ciɛ dee tɔc. Ti kä allegation kä ɣöö bi la gɛy. Liŋ yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ jɛ la̱r ji̱ kä ti̱i̱rɛ ɛn rɔ ɛn dir video ri nɛmɛ wä lo̱c ni thi̱n. Ɛn ɣöö wuni Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan guɔ̱th kɛ bämkiɛn kɛ tëër. Ɛ gaat te tɔ gaat ti nyin ti̱i̱ni ŋäc jɛn ɛn gɔaa. Otherwise, thil experience ciëndan, thil experience. Ciëndan kini experience gɔaa. Kä guth bam te ŋur thi̱n. Ɛ ɣöö ba bam wurɛ ba wä guth. Ɛ gat mä la wä mɔ gat dhɔal. Ŋur thi̱n tämɛ. Tiɛɛni ji̱ ŋurɛ thi̱n. Kɔn ɣäl ɛ yi̱ käp na wal ɛn jɛn ɣäl in ŋurɛ jäl kɛ ji̱. Ci tiɛɛni Nuɔ̱ɔ̱ri ɣäl ɛ yi̱ käp na wal ɛ jɛn the same ɣäl in jäl kɛ ji̱. Lo̱c ram mi dɔ̱ŋ kä ciɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛ läri mɛ läri te jiääk kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn riɛk ɛn jɛn inan in te ŋi̱thdu. Min ci ta̱ŋ ŋi̱thdu lo̱c ram mi dɔ̱ŋ. Näk Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciötdɛ kä ciɛ ŋäc yɛn ɣöö ti jäl kɛɛl kɛ ji̱ ti kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n ciɛ mëë liɛŋ mëëdan ni ɣöö tɛkɛ wur mä guɔ̱th kɛ bamdɛ. Ɛ gaat in tɔ gaat dhɔli ciɛ mëë liɛŋ. Mä ken yɛ liŋ kä ciɛ liŋ ɛ walɛ. I witness it. Cɛ ti näŋ gɔaa. Kɛ wa gat imɔ gat. Memory dɛ mä thil mä yi jiäthin. Ti dɛ ɛn iduɔr. Ɣäl ëë la mëë la te dhɔran mëëdan jiɛ mëë liɛŋ ɛn ɣöö wuri guɔth bamdɛ. Ba moc kɛ puɔ̱k bɛ gaat puɔth ɛ puɔth bɛ kɛ bɛ la ɣöö duɔ̱ɔ̱c kɛ bɛ mä ka̱n guth. Biɛ kulɛ ŋäc ɣöö tɛkɛ rɛw ti jiäthin ɛn jɛn bäm bam ni mi nan guɔth kɛ mi ŋäc jɛ miɛm mɔ la yut yɛ puɔ̱ny nu mɔ bɛy yɛ jɛn jɛ kɛɛr kɛ ɣöö bɛy ni jɛn. Päl rɔɔdɛ piny kɛ riɛk mä la wä ma riɛk mä la wä kuël rɔɔdɛ a bieth ni rɔɔdɛ. Ɛn ɛ dan bä kuël wä ciɛ generation mɛ bɛ yɛ cop thinɛ. Walai, walai, walai put ni mi dee put ni kɛ. Walai. Walai dɔɔn, dɔɔn ɛ. Walai dee pɔrɔ put ni mä la wä. Dee wä la, dee wä la ŋa̱c yɛ wä buɔm dee buɔm in diɛn. Kom yɛ mɛ walɛ ɛn jɛn kɛl mi la bɛ yɛ lɔŋ rɛy tëkä dum yɛ wee guthi yɛ. Yɛn cu ja banɛ duɔth jɔk mä la bi kɛn wärä. Cu ja bi duɔth jɔk. Mi wi̱i̱ duɔth jɔk. A kiɛl mi wi̱i̱ duɔth jɔk ti riɛk. Kä duɔth in duɔth jɔk in la̱rä ji̱. Mup kiɛɛr ɛmɛ mi wi̱i̱ duɔth jɔk thi̱n. Ca bi naŋ ni ji̱ kä ɣa̱l bä naŋ ni ji̱ kä ɣöö ji̱n thilɛ mi teni ɛn ŋi̱thdu. Mup kiɛɛr in näk ɛn in wäri kɛ 2013, December 15, 2013. Mi wi̱i̱ wä ŋuɔ̱t jɔk thi̱n. Ti kɛ isolation mi leti thi̱n. Bi mat ni kɛ in jɛn in la̱rä ji̱. Ko tëkdan ca la̱r kɛ gaŋ. Ram mi ca ya tim, mi ca wi̱cdɛ tim mi dan la duɔ̱ɔ̱c ji̱. Ɛn tämɛ canɛ wä kä step ɛn ɣöö ɛn kinyɛ di̱t kuŋä lɛ duɔ̱c, kuŋä lɛ duɔ̱c kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Wi̱cdɛ nɛmɛ puɔth ɛ yɛr ɛn puur. Ca ji̱ wä ga̱r kuŋä lɛ duɔ̱c kɛ ruɔ̱ndiɛn. Ruɔ̱ndiɛn ni bi duɔ̱c ni ko̱ ŋɔaani la ciɛny kɛ rɔ̱diɛn. Ji̱n support the change. Support kɛ mi naan in go̱o̱r kɛ lo̱ ba woc. Support kɛ mi naan in bi naan rɔ̱diɛn upgrade kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wä lo̱o̱n kɛ. Ji̱n ka̱n i̱ ca gɔaa ti kɛ cäk bä dɔ̱ŋ ya i̱ ca lam i̱ math ya duaŋ. Mä liŋ i̱ wään mɛ cɔal kɛ math ya duaŋ kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä, gɔ̱rä kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mi kui̱ jɛ la bi math ya duaŋ. Pek kɛ jɔm i̱ ben ɛ jɛn ɛn jɔm, ɛ ji̱n ɛn jɔm mɔ gɔaa. First of all, mi la ciɛny kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi bä ka̱m ji̱ mi la ciɛŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛ ci gɔaa mä te thɔɔn mi jiääk. Ɛn i̱ ciɛny mɔ la nɛn i̱ jɛ bɛɛk ɔ. Ciɛny ɛmɛ yi gɔaa. Ɛn i̱ dirɛ mi yɔal kɛ class mɔ la lo̱o̱ yi jɛ mɔ. Lo̱o̱ yi jɛ kɛ ɣöö ci dirɛ mi yɔal kɛ grade mɔ ci mɔ jɛn. Ti kɛ less than average inan yi no̱o̱ŋ. Liŋ yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ. Kɛ bɛ la̱t ji̱ nyɔ. Wa ciɛny mɔ la go̱o̱ri jɛ mɔ. Nɛn duel gɔ̱rä mä tekɛ average mä less than mä yi nööŋ. Ba i̱ jiök go̱o̱r kɛ jɛ nööŋ ji̱n bi approve bi naŋ nhiam. Ɛ ciɛny. Mi cɔal kɛ ciɛny. Ciɛny kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Mä ken yɛn liŋ ɛn ɣöö tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri a näk Kiir mëëdan. Kä thil i̱ ciɛny. Thil i̱ gua̱a̱m bi te ciɛny thi̱n. Ɛ ji̱ la̱t ɛ meaning of change. Change ɣöö ram mi go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ ya abuse ci mëë ya go̱o̱r ɛ Kiir ɛ bɛ kɔn abuse. Kɔn canɛ go̱o̱r i̱ ja̱ŋ ɛ banɛ kɛ abuse. Jiɔ̱ɔ̱n ni ja̱ŋ ɛn ɣöö Kiir ɛ ci kɔ abuse. Bakɔ yɛ woc wi̱i̱ kɔn. That's a word mi cɔal kɛ change. Change tɛkɛ meaningful mi ken yɛ liŋ. Word kɛl ɛmɛ kä ruaadɛ la go̱o̱rɛ bi ŋa̱c. Word mi cɔal kɛ change tɛkɛ meaningful mi ken yɛ liŋ. A jɛn la kualɛ wee wä. Kɔn wee dee wä wee ken i̱ change ken yɛ liŋ. Kɔn wurɛ mɛ ta̱a̱ kɛ experience mi mɔ full experience. Ni wi̱i̱ lärä mi la̱tdä thi̱n. Ni wi̱i̱ lärä mi la̱tdä thi̱n. Ni ram mi bä luä mi yɛ program mi ni bä luä. Ca bi kɔc kui̱n ni la̱t bɛ kɔn ka̱m jɛ ni cɛ lar yɛ bɛ luɔ̱k ni yɛ. Kɔn ni bi approve la̱t in la̱tdä thi̱n. Wi̱i̱ lärä dä mi la̱tdä thi̱n. Ni ram mi go̱o̱rä ni bä luä ɛ bɛ muc kɛ 50. Mi wa kuit bi te nɛn ɛ buar. Mi wa jiɔni wa mam ni jɛ ni wurɛ cä lat dee yɛ päl. Bä te buar kɔ cɛ promise. Wala yäŋ yakä yɛn ɛ ŋu bä. Go̱o̱rɛ kɛ ni ɣöö 50 dɛ. Plus dirɛ mi yɔal kɛ mä yɛ dee bä kɔc la̱t bä yio̱o̱k ka̱m jɛ. Ko̱o̱run mi wɛ thiec mi dɔ̱ŋ wä lar bɛ jiök wurɛ cä lɛl ŋuɔ̱t lär mi ran ɛ ta̱thi̱n. This is the human being promise mi ŋäc ŋɔa. Ca ŋi̱i̱ni kɔn. Ko gua̱a̱th in bä kɔn ku luɔc thi̱n. Kä cɛ la nɛ wen biɛ wä liŋ kɛ nhiam. Ɛŋot kanɛ ni ŋuɔ̱k video dä. Ɛn jiöni ji̱ ji̱n gat mi duŋ ti cu ja nuŋ i̱ kä live video. Biɛ wä liŋ kä video nhiam, biɛ wä liŋ kä diɛr mi yual kɛ tukdɛ. Mä cä wä guɔ̱mä dɔ̱ŋ. Ram mi yi ben kɛ lit, jiö ji̱ gat mi duŋ ti cu ja nuŋ i̱ kä live video. A jɛ ci bä ruac. Ɛ ji̱n abuser muc bɛ la jɛn. Kɔ ji̱n gui yini jɛn ɣöö cä jɛn ɛ gat mi gɔaa cɛ pith ɛ gɔaa ŋäcɛ ŋɔa. Ɛ ji̱n abuser ni kuc abuse. Live video kä nɛy tëë ca tëë ya la̱t rɛ kɛn. Kuakɛ bɛn in tämɛ kua gaat kuakɛ bɛn. Kä bi community dan kɔn wä no̱o̱ŋ inform mi duun tit. Mi jol kɛ 6 year. Kä jɛn bɛ bä ruac kä media. Regulation from 18. 18. Gua̱th ya la̱thi̱n cɛ ko̱k kɛ kɔŋ. 18 gua̱th ya la̱thi̱n ram a bo̱o̱r cɛ kɔŋ. In dee jɛ wä ham kä dee jɛ wä näärun cɛ jɛ kɔk. Ko̱ min kua pɔr bɛn jɛ harmful. Ca pɔr bɛn ɣöö min dee gat dee lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ ɛ harmful ni kua pɔr bɛn. From diɛr mi yual kɛ gat ɛ wɛn kä 18. Ca allow kä store nu bɛ kɔŋ bɛ kɔ. Whether kuɛ te ID, state ID, kɛ diɛr mi yual kɛ driving license ID, kɛ any ID. Cɛ kɔŋ cɛ kɔ. Ca wä naŋ ni kä 21. Mɛ la kuanɛ lɛ guic cɛ ram mi cia ram mi di̱i̱dɛ. 21 ɛn jɛ ni kɔk kɔŋ. Kän tɔ̱ mi yikɛ nɛn ɛ prevention ci ɣöö pen ni kɛ gaat ɛ prevention kä ɣöö ɛn jɛn ŋot ɛ wi̱c gaat ɛ ni te jɛ. It's the same thing cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä dan. Canɛ kɛ cut off from 18. Kä maximum dan dee yɛ guic la ɣöö dee la 17. Not even 18. It's my guess in nan guic in jɛ. Kä min guic in jɛ nyaadu mi tekɛ run da̱ŋ 15. Kä tekɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö biɛ kuɛn. La nyɔk yɛ moc run da̱ŋ 2. Biɛ jiɔ nyaadɛ ɣöö bɛ ka̱m ji̱ bɛ wä la ciek kä ji̱ cɛ moc kɛ run da̱ŋ rɛw. Ŋuɔrɛ gat. Ɛ 15 ɛnɔ. 14 ca wä thi̱n kuec thilɛ experience thi̱n. Ɛ wee wä piny. But nyaadu mi yiëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö yɛ cup kä run da̱ŋ wä dhieec kä tɛkɛ wur mi go̱r jɛn ɣöö biɛ kuɛn. Kɛnɛ la ɣöö ɛ gat mi la ɣöö teni jɛn kɛ run bädäk kɛ bärɔw ɛ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛɛr ram a liep jɛn ɛ. Liep ciɛ kuën. Mi cɔal kɛ liep ciɛ kuën kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ mɔ ram ɔ kɛ dɔ̱ŋ bɛ wi̱cdɛ wä cieny. Cɛ bi liep kɛ jɛn duration mi yɛn ɔ. Ram mi liep gat mi te run da̱ŋ bädäk. Mi cɛ luäŋ a liep ala ɣöö liep ɛn ni jɛn ɣöö bɛ kuɛn. Ɛ ram mi yieen ɔ mi wi̱c ɔ pen jɛ ci gatdu. Ciɛ pen permission ɛ ya ka̱m jɛ Kuoth ɛn ɣöö jɛn tɛk ram mi biɛ liep from 8 years old. Ɛ bɛ wä kä därja. Ŋäcni jɛ tɛkɛ trust and long and duration ɛmɔ. Mi cɔal kɛ trust la kɔn i̱ ŋa̱cni jɛ. Ko̱min la mɔ really kä human being on earth. Ɛ trust kä ɣöö gatdä cɛ bi wä li̱w. Nyaadä cɛ bi wä li̱w. Mɔ thop nyal wur mä la ɣöö ni yaŋ jɛ bi ka̱m ji̱ mɔ. Ɛ ɣöö cɛ bi wä li̱w. Thilɛ mɔ biɛ wä nä. Wur mɔ luäŋ ɛ rɔɔdɛ bɛ nyaadä bɛ wä mi̱eth mini gaat kɛ tin bɛ dap bɛ wä mi̱eth. Ɛ trust. Mi liŋi wur mi thop nyaadɛ la ɣöö ni dɛl, ni dɛl yɛ jek. Ɛ trust kä ɣöö nyaadɛ. Ɛ wur yɛ ka̱m jɛ bɛ mi̱eth kä mini gaat kɛ bɛ mi̱eth. Mi cɔal kɛ trust ɛ ley mi göl. Trust ɛ mi göl. Wä yɛ rɛy tɛkädu mi göl. Trust ɛn jɛn ɔ la ɣöö moc raan kɛ yio̱w. Moc raan kɛ nden ɔ. Ɛ kɛn kɛɛl kä ti kɔn i̱ cɔal kɛ trust. Ji̱n mi moc raan kɛ nden kɛ yio̱w te 1000. Ɛ trust in inan. The next round mi yɛ kɛ luc ji̱n yio̱w ku te 1000. Trust mi wee dhal bi ŋu lɛl. Yɛn go̱o̱rɛ na $1 yiëë dee mɛ käm jɛ ram a yɛn ɔ. Liŋä kɛ ruac nɔn cär. Liŋä ji̱n kɛ ruac nɔn cär. Ji̱n mi nani ni la ɣöö ci rɔɔdu liŋ. Trust ram mi go̱o̱r 1000 biɛ ka̱m jɛ biɛ la̱th ni te rɛdɛ. The next round ɛ 1000 mi ken ɛ luɔ̱c ji̱. Cäŋ go̱o̱rɛ na $1. Ciɛ ka̱m jɛ. Liŋä kɛ yiŋä liŋ. It's the same thing. Mɛ nyuɔrɛ kɔrɛ kä wur mi yal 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 ma cɛrɛ. It's a trust. Mɛ nyuɔrɛ ɛn kinyɛ jieny ɛn Riek Machar mi la kua ciötdɛ repeat 20 time kɛ 1000 time a day. Ɛ trust in kua Riek Machar kua jɛ ŋäth kɛ jɛ. Trust ɛ kɛn kɛn mi bi kɔn ŋa̱cni yɛn ɛn gɔaa. Nä friend, your best friend on earth. Palä 1000, 2000 kä mi kɛ jɛ. Kɛ is your best friend ŋäth yɛ. Yɛn kɔk ɛn ni thurbil mɛ la ɣöö dak 2000 dak kɛ jɛ. Biɛ jiɔ thurbil mɔ go̱o̱ri yɛ kɛ lɔcdu kɛ trust. Biɛ jiɔ, okay, kɛn thurbil yɛ bilɛ pak kɛ ɣöö ɛn ŋa̱th ji̱. Biɛ ka̱m jɛ yio̱w te 2000. Bɛ thurbil ɛ naŋ bɛ gɛr. What will happen next? Step in rɛwdɛ bɛ wä tuɔɔk la ŋu. Bɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö trust. Mä cɛ ji̱ bi wä trust kɛ wec in kui̱ trust kɛ jɛ bɛ wä guut. A jɛn guut wec muɔ̱ɔ̱n thilɛ wec ɛn inan lar kɛ Gaibol la jiö ji̱. Gaibol ɛ ram mä ɛ wur mä la nhɔak in nyin kɛ lɔ̱ŋ. Mi la lo̱k kä jɛ ni ɣöö nɛy ti kɔn la ba bä ri̱i̱r ɛ kɛn ni cɛ kɛ ŋo̱o̱r raar. Kɛ ɣöö nhɔak in nyin kɛ kä lo̱k in nyin kɛ kä ɣöö ram mä ri̱i̱r jɛ cɛ jɛ ŋo̱o̱r raar. Trust ɛn jɛn kɛl bi ŋa̱cni ɛn ɔ mi bä lään kä ji̱ kä bä ŋi̱i̱ni ji̱. Kä ca ŋi̱i̱ni tha̱a̱ŋ kɔn ya liŋ kɛn jɛn this time. Ciɛ liŋ nɛ gɔaa mäth du mi la cal kɛ mɔ mäth. Mäth ɛmɛ cɛ rɔ la pär ɛ dak baŋ. Mäth mi jiɔ ji̱ mäth jɛn cɛ rɔɔdɛ pär ɛ dak. Mäth mëëdan kä cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëë la te trust mäth du luny yi yaŋ. Cäŋ a bi mäth du bɛ kuɛn ɔ kä cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëë la te luny yi yaŋ. Kä la ŋäc jɛn ɣöö cäŋ inan in la ɣöö mä yɛ ben la ɣöö ci ben ni mission du la ɣöö cäŋ thilɛ mɛ deri jakä ɣöö a bi ɛ cuɔl jɛ. La tɛk mi la nyoth jɛ. Konɛ ciek inan yi kuɛn. Mi yiëë jiök ji̱n tɛkɛ puɔ̱th mi bi naŋ dhɔr ŋu. Mana ya̱a̱ndɛ. Ɛ mäth ëëdan ëë la jäl kɛ ji̱ jɛn nɛn ciek yi kuɛn biɛ jiök ŋuk ɛmɛ cɛ yaŋ cɛ lony kuɛn dum ëëdan. Ciëndan nɛmɛ banɛ naŋ banɛ no̱o̱ŋ jɛ kɛnɛ gaatkɛ. So ɛn ja̱lɛ warwar mɛ janɛ ja̱lɛ la ɣöö jiɛrɛ yaŋ nanɛ la ɣöö tɛ yaŋ mi bi duɔth lä. Kɛ yaŋ mi bi duɔth lä. Läni ɛ gat muɔɔr mi yiɛ lät gat muɔɔr ji̱n cia liɛŋ gɔɔlun yɛn bä cia liɛŋ kɛ ŋi̱i̱c ya ŋi̱i̱c ni yɛ. Ɛn ji̱n wër kä trust. The more bi jal kɛl kɛ trust, the more ŋäcni jɛ nɔ trust ram mi bi ɛ wä däk ji̱n. Be the believer. Kä be the ram mi nan ci thuɔ̱k. Ɛ ciɛ bi ŋäth kɔ ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram kɛl ɛ la ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ ŋäth. Kä jɛn ji̱ ram kɛl in thuɔ̱k bi ɛ wä lar ciɛ bi ŋäth kɔ the more bi ɛ ŋäth bi ɛ ŋäth kɛ ɣöö thop i̱ duundu. The more ci duundu yiëë thop biɛ kulɛ ŋäth inɔ ram in thop i̱ jɛ ɛ ɣöö ŋääth i̱ jɛ. The more mi cɛ yɛ wä luc ji̱ bi ɛ ŋuni bi lɛl. Nɛy tin gɔw ti la ŋa̱c i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te la ɣöö lɔcda kɛ kɛl. Kɛ ram mi cä lɔcdɛ kɛ lɔcdä. Bi la̱r mi la la̱rä. Mi ci mu yio̱w te 1000. Mi la rɔaat la kɔn thi̱n mi la jiö ji̱ bikɛ luɔ̱cä. La tɛ̈ mi ji̱ kɛ rest of my life. Kä la bi̱i̱ mi ji̱ mi cäŋ in la ɣöö bä la ram kɛl kɛn kɔn ba inääk in. Cu jɛ dui̱r ji̱th rɛy tɛkädu la bä ram mi la la̱r yɛ mɔ. Ci ruac nään baŋ. Ɣän humiliation mi la mɔ riɛkdɛ ca humiliation ca jɛ go̱r. Ɛn ɣöö bi ŋä humiliate ca, ɣän ca jɛ la go̱r rɛy tɛkädä. Mɔ tɛkä kɔɔr Kiir ɔ mɔ lo̱k in a wur mi jɔal kɛ Kiir humiliation ca jɛ go̱r. Mi yi̱ŋä la̱r ɛ jiäk, mi yi̱ŋä la̱r ɛ jiäk, ɛ bi ŋä la̱r ɛ jiäk. Nakä ji̱ kɛ cäŋ däär in buurɛ la ɣöö dual ɛn tok kä ci bi ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ nääru. To be honest. Mä kakä thok du pi̱w bä thok du ka pi̱w. Ba la bä ram mi go̱o̱rɛ ji̱n ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän la bä wur mi tɛm mi lo̱k ɣä ji̱. I promise you, yi promise ni gɔaa ŋäcni jɛ rɛy tɛkädä ni yɛn ɔ. Mɔ nɛy ni ɣän la ɣöö ta̱a̱ kɔɔr wur mi yɔal ɛ Kiir ɔ. Kiir ciɛ ram mi bi lo̱cdɛ ɛ bɛ mëë do̱th. Riɛkdä lo̱c Kiir ya̱ idɛ mëë do̱th mëë cäŋ ɔ bi gui̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ guut ɔ. Kiir la̱r na polɛnikɛ mëë ni supporter ikɛ. Ɛ tëkdä mɔ bä la̱r ji̱n ɣän gɔaa nɔ bi clean kɛ Kiir. Mi ti kɛ polɛni te läri ŋäcni jɛn ɣöö kinyɛ ji̱n jɛn kɛ polɛni Kiir kɛnɛ supporter ikɛ. Take it whether ku whether ji̱n ɛ ruac baaŋ kɛ ji̱n ɛ ŋu naŋɛ kɛɛl kɛ rɔɔdu. Kiir mi wee kään ka̱n ɛ nääk Kuoth. Kä state in ta̱a̱ thi̱n ci Kiir bi lɛɛn thi̱n. State in ta̱a̱ thi̱n kä outside world ci Kiir yɛ dee mi lɛɛn thi̱n. Kɔmɛ da̱ŋ ram mi la guɛy ɛ go̱o̱r kɛ ba no̱o̱ŋ ɛ Kiir la guɛy ni Bol Mel ni. Mi ci Bol Mel ca wä yuɔr guɔ̱mɛ ya yuɔr thi̱n tämɛ ram mi ŋuut in guɛy ɛ guɛy ni Kiir nɛ dier mi yɔal kɛ a dut Kiir ca ɛ guic. Ciɛ ram mi guɛy ni jɛ. Kä jɛn ɛ nyal mi ka wun ni no̱o̱ŋ ɛ Kiir kä gaat kɛn Kiir mi ken ɛ wur mi yää mi ken ɛ ni no̱o̱ŋ ŋuɔr ɛ guɛy ni nɛ puɔ̱ny Kiir. Kä pulɛn ti kɔn la yɛn ba la̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ pulɛn ba la̱r yɛ. Ɛn kinyɛ jieny mi wayɛ wä decide yɛn wä cuɔl ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä kä cuɔl ɛ nyan nuɔ̱ɔ̱rä. Nä gɔlä ya idɛ mi lär jɛ. Köpɛ te nɛy dee ba ɣän kaŋ kɛn. Nhɔakɛ tëkdä kɛn bat mi nhɔakɛ tëkdu ca pulɛn dee ya idɛ mi lär raan. Ko̱o̱ŋ ɣöö nhɔakɛ tëkdu ɛn jɛɛn inan in la ɣöö ram mi nhɔk tëkdä bɛ ŋä gaŋ. Rɛw ni ti kɛ rɛw te la kuan a contradicted kɛ rɛy tekä. Ji̱n mi nhɔk i̱ tek nɛn te kɔŋ kä go̱o̱ri jɛn ɣöö bikɛ col kɛ wɛy in bi col kɛ. Cɛ nɛn ta̱a̱ nan nɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ lar jɛn ɣöö banɛ wä Jubɛ. Cɛ lar ɛn ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ col. Ɛn ji̱n ɛ ga̱a̱ŋ i̱ jɛ ciɛ luɔ̱ŋ ɛ ga̱a̱ŋ ɛn wur mi yɛn inan. Ko̱ tek ɛmɛ ciɛ määl a ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi la luthi ci lär mi mu bi lär. Ram mi ga̱a̱ŋ tekdu. Otherwise liŋ nɛ ŋɔaani kɛ opposite. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ muɔɔr ɛ wat ɛ ciɛ la ji̱ ɣöö bä rɔɔdɛ ŋa̱p. Bä lär yɛ ma yiëë kɔc la̱r muɔɔr. Ŋa̱p nɛnɛ kɔn ŋa̱p rɔ̱diɛn. Thilɛ ram mi ci, thilɛ gat mi ji̱ man kɔ jiök kɛ yɛ gua̱n kɔ jiök baba. Ɣän a run bä rɔɔdä ŋa̱p. Muɔɔr kɛnɛ guur dee la̱r päl i̱ cäŋ ɔ mä la̱r mä la wee wee thi̱n. Ɛ cäŋ ci duɔth nä one day inan ba payɔr kɛ jɛ dee i̱ jiök bɛ la̱r päl. Bɛ gui̱c ni ɣöö gatdä ɛŋuni bɛ ŋa̱a̱m na rɔɔdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n always any plan mi yɛ ben kä raan. The real plan ca la la̱r kɛ naath. Ji̱n tëkni kɛ tëk mi ŋäci. Kɛ tëk kɔn tëk mi ŋäci mɔ ca lät ni ɛ naath ɔ. Ŋäcni jɛn ɣöö tɛn ɛ ŋa̱th kɛ ji̱ kɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëk kɛ gua̱n ŋäthä. Min kua̱t ɛ lär ɛ ji̱ yoc a biŋä liŋ kɛ opposite. La gui̱cni jɛn ɣöö mi wi̱c ɛ wä la̱t ni ram mi naan ɛ ŋäth ji̱. Mä derɛ solve. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yiëëkɛ diaal bɛ kɛ yuɔl thi̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn i̱ raan tɛkɛ ram mi ya ca̱c jɛ Kuoth mi nhɔk tëkdɛ. Ɛn i̱ raan tɛkɛ ram mi ya ka̱m jɛ Kuoth mi nhɔk tëkdɛ. Raandu mi mɔ, raandu mi mɔ ni raandu puc. Ɛ cäŋ bi duundɛ bɛ ria̱a̱r run mi yiëë jiök ŋak ɣä run bä rɔɔdɛ nä. Ɛ ram mi yieen ɔ derɛ la̱r derɛ päl. Kä ram mi yieen ɔ bä yi̱t dee wä ruac ni jɛn i̱ ben a jiök i̱ plan yɛ lar bä rɔɔdɛ nä. Köör ram in mɔ raandu puc. It will calculate ni kɛ dɔ̱ŋ bɛ pel kä. Ko ɛn mä la̱r jɛ ni plan yɛ rɔɔdɛ bi nä bɛ pel. Mä wa la̱r jɛ plan yɛ la̱r bɛ rɔɔdɛ nä kä yɛ luäŋ ɛ ga̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ bɛ wä la buar kä yɛn da̱ŋ rɛw. Jɛn ni bɛ rial kä rɛy tëkädɛ. Cɛ bi kɔc lan ni ɣöö cɛ plan bɛ rɔɔdɛ nä run. Ɛ jɛ ram kɛɛl in bi te ni kɔɔru. Min bi te ni kɔɔru ni ciööniku. Plan yɛ rɔɔdɛ bi nä. Cä la̱ny ti kɔn in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëëni ram mi yi kɔc maath ɛ kɔaŋ. Kä yi kɔaŋ päl. Ɛ biɛ bɛ cä la̱ny. Kä ŋuri mäthi mäthi ɛ kɔaŋ. Ti kɔn ɛ te la te cieny. Cieny it kut bi nɛn kɔaŋ ɛ wa̱a̱dɛ. Nä määthdu mä mɔ määthdu mä la ga̱a̱ ɛ dee ya nac. Mä päl ɛ ji̱ kɛ ma̱th kɔaŋ kä ŋääthi jɛ. What do you think ɛ ŋa̱diɛn in deri päl ɛ kɛn da̱ŋ rɛw? What do you think ɛ ŋa̱ da̱ŋ rɛw ti ŋa̱diɛn in deri päl? Määthdu mi la määthdu. Ɛ la ɣöö la math ikɔaŋ kä jɛn jɛ mäth ikɔaŋ la duŋ ni ɣöö derɛ nyieny ɛ la ɣöö bi lɔcdun bɛ rɛɛt. Kɛ ɣöö ŋääthi määthdun biɛ jiök plan ɛ wurɛ kɔaŋ ɛmɛ. Ɛ can bi rɛ la gak ji̱n cu ja nyɔk ben ciëndä. Kɛ ɣöö ɛn ji̱n ci lo̱ŋ ni jɛ biɛ jiök yi ja bi ciëndä nyɔ. Mä ram mi ŋäc ŋɔa. Ëë, gat in randä ɛn jɛn plan bɛ luth ɛ puc ni kɛ ɣöö jɛn tɛk mi la moc kɔ rual kɔn ɛ jɛ. Bi yo̱o̱ wä kä step. Mä latdä kɛ example ti diaal lɔ jiöni ji̱ yɛn mäni kɔn in la bäk raar kɛ duŋ kɔaŋ. Kɔaŋ go̱o̱r gua̱a̱dɛ biɛ jiɛ. Mä dhal kɛ ji̱ in kun ba i̱ dhal ɛ kɔaŋ. Kun duëël mi nani la ɣöö cäŋ ji̱ päl ɛ raar bi rɔɔdu bar kɛ jɛ bi riŋ duëël. Kä bi ɛn gua̱n cieŋ kɛnɛ gaat cikɛ riŋ duëël ba jiöni ji̱ mama ɛn kun. Ji̱n mä dhal ɛ ji̱. Go̱r wɛy mi dɔ̱ŋ. Mi yiëë ji̱n kä wuni tɔ̱ wuni. The real man ni la cɔal kɛ real man. Nɛ ciek dee yäŋ mäth ɛ kɔaŋ. Kä thilɛ vision mi dɔ̱ŋ mi nɛn raar. What do you think? What do you think? Kɔmä yup bä kä culture an ci, culture an jɛnɛ. Jɛn tɛkɛ te la pal kɛ män la. Kɔ ji̱n guɛy jɛ ɛn ka̱n i̱ dap kɛ dap inan in ti kɛ experience. Culture an. Ciek la muɔr, ciek la muɔr. Mä yɛ tëë gat mä rɔɔmɛ. Mä yɛ tëë gat mä rɔɔmɛ kä ji̱. Ɛn tɔ̱ ɛmɛ wa̱a̱dɛ jɛ, jɛn jɛ yɛ ku bo̱o̱th riŋ. Liŋi kä culture an ni yɛn ɛ wu. Kä wiɛr ba in bɛ kulɛ maath ɛ kɔaŋ ɛ jɛn the same that time. Min ɛ la ɣöö ni ji̱n ni kä rɔaadu biɛ wä nööŋ kɔaŋ ɛ muɔɔr la muɔɔr ni ji̱n kä rɔaadu biɛ nööŋ kɔaŋ. Because tɛkɛ mi la lar kɛ nuɔri ɛ ci ŋuɔt. Mi liŋi jɛ ciek mi ci ŋuɔt kä gaa nu nuɔrä lar kɛ jɛ ciek mi jɛ ŋuɔt. Can eat anything. Ca por bɛn thin anymore. Liŋi jɛ ni yɛn ɔ. Ɛn ɣöö ni muɔɔr ma yɛ ŋuɔt ca pen kɔŋ. Kualɛ pen kɔŋ ala ram mi tëëdi. Ko̱n in la kua kɔn kua prevent jɛ ni ɣöö kiɛ dɔ̱ŋ nɛn mi te ji̱ nɛ derɛ dee näk kɔŋ. Mini doctor in doctor ka wa̱a̱ in tämɛ jiö ji̱ mi rui̱ri ca ci bi ma̱a̱th kɔŋ. Nɛn wäl ɛ wa̱a̱ dee yikɛ ma̱a̱th kɛ sambalɛ. Ɛn ti kɔn kɛ prevention but bi wä jiɛ ja wä la̱th wi̱i̱ ram mi ca̱r. Ɛ jɛn ɛ kɛ control. Kɛl mi ji̱ liŋ nɛ gɔaa ɛ between control kɛnɛ prevention. Ram mi ca̱r ɛ jɛn ɛ kuaŋ control. Bi ram mi buur ɛ prevention kä jɛ. Liŋ kɛ rɛw ri yɛn tɔ. Ŋäcni jɛn ɣöö mi̱ni muɔɔr mɛ yɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. Ko̱ni yɛ kɔŋ. Rɔm ni ɣöö jɛn ca lɔcdɛ ca bi ŋuɔ̱ɔ̱r kɔŋ. Ko̱ni yɛ kɔŋ. Män jɛn bi ɛ jaak bi lɔcdɛ tɛɛth. Ɛ bɛ gi̱eedu cim. Ɛ bɛ dir mi yɔal kɛ pur nhiamdu bɛ cim. Kɔhɛ. I approve it, ɣän kiɛ jɛn ci jiök kɔhɛ. Anything mi dee muɔɔr ɛ bɛ jaak kä ɣöö bɛ te kutdu. Lä ni jɛ. Cu na jiö thilɛ cieŋ mi mäth ɛ kɔŋ mi ciɛ ya nɛnɛ la ɣöö cieŋ mi la lar kɛ ci ŋuɔɔt mi cɛ ŋuɔɔt. Thilɛ mi pälɛ. Nɛ wi̱c ji̱n la ka̱m kɛ wuni mi la ɣöö teni muɔɔr thi̱n. Kä kui̱ni ji̱n kä jɛ ciɛ naŋ ka̱m kɛ muɔɔr. Kä cuŋdi kɔn yɛ lar mi nan. So kä kɔn abuse wuɔc ni jɛ. Miss dir mi yɔal kɛ progress mɛ te kɔnɛ. Progress dan. Ca kɔn bi jaak kä banɛ progress ɛ criminally. Ko criminally ti kɔn in go̱r kɛ jɛn ɣöö banɛ progress. Ɛ criminal ti go̱r kɛ criminology nan in go̱r kɛ ba ruan ɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛ banɛ dir mi yɔal kɛ gɔl an ɛ banɛ ba ruan kɛ jɛ. Ram mi go̱r jɛ ɛ ram mi yɛn ɔ criminal. Ko criminally kɛn let us change the behavior nan in te kɔn. The lovely behavior. Mi te kɔn ɛ kɛn let us change it. Ɛ ram mi yɛn ɔ criminal. Ran la ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ku puɔr bɛn ɛ liaran. Thil ram mi la pen kɛ enjoyment ni kɛ human being. Kɛ human being i̱ ŋäc thuɔ̱k la thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi exit kä ram mi la ɣöö mi tɛkɛ ti kɔ̱ŋ te la ɣöö te guiyɛ la ɣöö dee la dee rɛ gɔaa bi exit kä jɛ bɛ wä enjoy. Leave him alone. Ci bi puɔr bɛn jɛ, don't do it. Mi la ɣöö mi cakɛ nhɔk kɛ lɔcdu, leave him kɛ wɛ wä la̱t. Why not? Consequence ni kɛ run ma bɛ lɛ wä car jɔ. Tɛmɛ la cɔal kɛ riaŋ köpä nuɔri. Riaŋ köpä ŋu kɛ nuɔri. Mi la jiök kɛ ji̱ nuɔri wurɛ nɛmɛ biɛ jiɛ jɔk yɛn a riaŋ köpä. A riaŋ köpä cuɔm dɛ jɔ. La nyaar ni yɛ thi̱n biɛ nyaar thi̱n biɛ nyaar thi̱n biɛ nyaar thi̱n. Ci pi̱w yikɛ kulɛ duth gua̱a̱th. Kɔ riɛŋ köpä ni la wä la riɛkdɛ wä ci ji̱n mä nyaar ni yɛ thi̱n ci pi̱w yikɛ duth gua̱a̱th. Ɛn köp ŋurɛ kɛ wä comɛ. Tɛkɛ pi̱w te tɔ gaan man ni te la wä tɔ mäthni kɛ te bɛ wä go̱r. Mä wi̱i̱ wee math kɛ thi̱n. Bi thil limit. A jɛn in la liŋ in a riaŋ köpä kä nuɔ̱ɔ̱ri, riaŋ köpä ciɛ ɣöö jɛn a jiäkni jɛn. La jiök ji̱ do it. Nyaarɛ, duundɛ ɣöö ji̱n la gui̱cni pi̱w la moc kɛ kɛ gua̱a̱th. A jɛn riaŋ köpä ni yɛn ɔ. Ɛn walwal ɛ wa̱a̱dɛ kuɛ produce mëni cow. Ma la nɛn yɛ thilɛ ma la lar kɛ walwal. Walwal kɛn diaal mëni cow kuɛ kɛ produce la jɛn kärɔadɛ. Kɛ jɛn ca moc kɛ pi̱w köpɛ kööt ɛ min kööt. Kɛ ŋäcni ji̱n yi study kä go research. Köp jɛn ɛ kööt puɔ̱nydɛ. Ɛ la wä la wac kɛn yɛ kɛ ɣöö ti kɔn wac kɛn yɛ bɛ kulɛ math. Bɛ kulɛ wee mi tuak ɛ kööp mi la wac kɛn yɛ bɛ ɣöö bɛ kulɛ tuak. The more bɛ ɛn diɛr mi yual kɛ energy mi dɔ̱ŋ bɛ ku go̱r mi yiɛ cam. But walwal ɛ wa̱a̱dɛ mɔ la liŋ jɛ la wä cäŋ a thal ji̱ mɔ. Ba i̱ jiö cam ni yɛ bi ɔ la̱a̱c ni cow. Ɛn pi̱w kɛ ya la̱th thi̱n anything. Ma la wä ca produce kɛ jɛ ca kɛ la̱th thi̱n kɛn diaal. Ji̱n cak ŋi̱i̱ni ji̱ duundɛ ɣöö ji̱n learn. Learn through mi nɛn ti kɔn i̱ cam mi learn through it. Kä min no̱o̱ŋ ɛn kɛ example tɔ diaal lɔ. Community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nan in nakɛn täämɛ wä guiɛk ɛ yɛ yɛn nuɔri yaŋ ma thok. Mi nan go̱o̱rɛ lia̱a̱. Mɔ no̱o̱ŋ ni kɛn example mi nan in la ɛ la wä. Wɛɛra mi dɔ̱ŋ wä gaŋ bɛ na jiö yɛn nuɔri yaŋ ma thok. Mi nan ca yɛ bi lar jiɛ kɔ jɛn cɛ yɛ liŋ, jɛn cɛ jɛ liŋ ŋi̱thdɛ cɛ jɛ liŋ. Kɔ nɛn a kuɛl lar jɛ ji̱n tekɛ population mä la wä ciɛ lar ni wä jiɛ. Kä bi na jiö yɛn jiäk. Ɛn kɔn gari, let us learn. Wherever you, wherever gua̱n an bi rath, let us learn. Ɛn kinyɛ ji̱ny. To be honest, ma la ba raar, ba raar kɛ community dan. Ca bek raar kɛ community ram dɔŋ. Ko ram mi dɔ̱ŋ muɔc jɛ credibility ni mɛ yɛ ruac. Tɛ gat jäŋ mä la wä mä yɛ puɔth. Ko nɛ ja̱ŋ bä mä latdɛ thuɔ̱k. Thilɛ riɛk kɛ jɛ. La kualɛ bi jiɔni nuɔri jɛn ɛn ɛmɛ mi wa wä lat nɛ wur jäŋ ko min la wa wä lat min la wa yɛ wä puɔth kɛ jɛ. Ɛn la jiɔni ji̱n ɛmɛ mi lat kɛ jɛ nɛ wur gɔal mɛ dɔ̱ŋ. What make you to ji̱n ni ci rɔɔdu bi liŋ kɛ ci muɔri? This is the reason. Ɛ reason ci ɣöö itekɛ ja̱ŋ mi nhɔk ni laatkɛ. Ba la kual jiɔni ji̱ ɛn duundu mi mɔɔr yetdu. Wa wä la rara mi dɔ̱ŋ. Can you fix yourself? Ji̱n dee rɔɔdu fix. Ko̱r yetdu mi kual wä la rara mi dɔ̱ŋ. Yɛ wur jäŋ mi nan yɛ puth. Mi lar jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ na̱k kɛ ni yaŋ. La ka̱m ɛn yaŋ kɛ lidɛ ɣöö ba lɛl di ba da̱k kɛ ba lɛl di. La ka̱m kɛ ram guäkɛn. Ɛ democratic kä kɔn. Ji̱n mi go̱o̱rä kä ji̱ wër kä my timeline. Ɛ kä my timeline tɛɛrɛ tɔ bä ka̱m ji̱ thi̱n. Mi wi̱i̱ wä thi̱n, mi wi̱i̱ guiy. Ji̱n cu ja̱ bi pek in cɔt. Media mɛ te na thi̱nɛ mɛ bä la̱r ji̱. Anything mi yi wä thi̱n. No̱ŋɛ ji̱, no̱ŋɛ kɛ ji̱ mi ni dedɛ mi mɔ cieŋdɛ mi la̱r kɛnɛ jɛ. Ji̱n wër thi̱n wër kä my timeline wër kä Kinyɛ Ja̱ny kɛ wër kä ram a ran help. Wër thi̱n kɛ ji̱n wër thi̱n, wër thi̱n. Wër thi̱n la ram ma ram ma la ɣöö ca go̱o̱rä jɛ ni ɣöö bi ŋä trust. Wër kä ɣöö ji̱n bi wä liɛŋ kɛdɛ. Bi experience du bi la wä jakä ɣöö bi wä la̱r ɛn wanɔ. Kɔ mi ji̱ kä jiɛ min kua̱c li jiö ji̱n wër thi̱n. Mi ni dee yɛ lo̱l gat kuɔth ɛmɛ la wä kulɛ bä jiɛ wal ɛmɛ la wä mɔ wur mi jiäkɛ. Lo̱l gat kuɔth ɛn Kinyɛ ji̱ ni kä day one of Lumanɔk wur mi cɔal kɛ Salva Kiir. Liŋɛ ni gɔaa. Ko ɛn ni ɛn dhɔr in cɔal kɛ Lumanɔk ciɛ ŋäc. Ram ɛ ciɛ post kä media kä ram in biɛ wä ji̱ kä timeline dɛ kä history mi ji̱ dee mɛ bath ɛ ɣän. Ko̱mä ɛ media nan in ta̱a̱ thi̱n. Mä tɛkɛ mi biɛ woc kä dɔkmɛn ni kä thilɛ mi biɛ woc. Ko dɔkmɛn ni ŋuan kɛ dɔkmɛn ni yiɛ ti kɔn in gɔ̱a̱rä piny tin gɔ̱a̱rä piny in walɛ bathkɛ warɛgani bä mä ya in ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn bi ya̱a̱ dɔɔr bi yuay dɔɔr. Tɛkɛ sim kan te ya create ɛ ram in bo̱o̱r. USB in te yɛ create. Tell how you can even serve any history on it. Lo̱r gat kuɔth mëë ram mi ruac kɛ ɛn kiɛn jiɛc ɛn tɛm mi kua mention ni ciötdɛ. Ɛn la kua mention ni ciötdɛ. It's not somebody mi ŋuɔ̱t ɛn ɣöö dee ruac kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëë bi lɔcdä bɛ wä ŋuëël thi̱n. Ji̱ mission ti kɔn in na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kui̱ luaak Kuɔth tëë naŋ kɛ mission. Rɛy ji̱ käny. Riet rɛy a lar ɛ lo̱r gat Kuɔth ciɛ liŋ ni gɔaa. Cɛ na jiö la bä raan thil Pakiir mä gɔaa, mä gɔaa, mä gɔaa, mä gɔaa, mä gɔaa. Ciɛ luɔc. 10 time. Ɛn wur mä cɔal kɛ lo̱r gat Kuɔth. Kuël ɛŋu ni bi ga̱a̱c kɛ jɛ. Mä päli lo̱l ɛ la wä biɛ päl wä. Ma päli ji̱n wä jɔ. Lo̱l ɛ walɛ dee bä ruac kɛ yɛ. Kɔn ɛ ɣän kiɛ jiec mɛ ruac kɛ mɛ. Lo̱l gat Kuɔth nɛ jɛn dirɛ mi yual kɛ ɛ state in la bek nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ bek kɛ thi̱n. Mi kualɛ cɔl ɛ Nebraska ca dee mɛ dɔny ɛ lo̱l gat Kuɔth kɛ ɣöö bɛ nä ɣän ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri te yi tɔ̱ kiɛ jiec. Ba lip ni kä airport ɛ kɛn ba gan dɔɔn ɛ kɛn. Ko gaat Nuɔri tɔ̱ riɛm Nuɔri cikɛ la simple. They don't even care about their life. A jɛn a whereby nä cä la ruac yɛ kɛ jɔk dämɔ la thaapɛ nä nyin kɛ. Lo̱r Gatkuɔth ni mëë yɛ wä lar kä mission ni naŋkɛ kä Nebraska. Kä Nebraska ni yɛ bek thi̱n ɛ Lo̱r Gatkuɔth a jɛn the same thing. Lo̱r Gatkuɔth mëë yɛ wä lar ni kä mission ni naŋkɛ ji̱ luaak Kuɔth. Duɔl i̱ luaak Kuɔth dee wä lar kɛn. Lo̱r Gatkuɔth cɛ repeat 10 time. Ɛn ɣöö jɛn ɛ raan Salva Kiir mi gɔaa, mi gɔaa, mi gɔaa. Kä Lo̱r Gatkuɔth cɛ repeat 10 time. Cɛ na jiö, cɛ Nuɔri jiö. Ja̱a̱ŋ cikɛ te riɛk kɛ ɣöö ni ca ŋä lony ɛn Lo̱r kɛn. Rɛw ti ti yakɛ la̱r ɛ wur mi jal kɛ Lo̱r Gatkuɔth. Mi la jiöni ji̱n ɣän kinyɛ ji̱n la ruac ɛmɛ. Rɔm nyin kä bä. Kä bi ŋɔ cäŋ a nyɛ run jɔ. Ji̱n cu ya bi lät ɛ la ram ɛ la ɣöö thil evident. Nään bä dun ɣä ŋa̱th rɔɔdä. To be honest, kua̱l la ni ɛ ji̱ la example. La bä wun wär mɔ piör mɔ la ɣöö mɔ la cɔal kɛ car mɔ ca gɔŋ ɛ human being ɔ ken ɛ gɔŋ kä. I trust myself. Mɔ la ruac mɔ la bä trust human being on earth. Ɣän kua̱r rɔɔdɛ trust. Kä ɣöö kua̱r rɔɔdɛ trust ɛ ɣöö kua̱r wec inan in dap ɛ thi̱n. Kä la bä gat thi̱n kua̱r ɛ trust. Kä the more bä trust ni rɔɔdɛ bä cɛ lät ɛ ɣöö wec in dap ɛ thi̱n ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r kua̱r jɛ trust. Ɣän mɛ la no̱o̱ŋ yɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö mi yi raan ruac yɔ. Ɣän la jiɔ yɛ nɛy wurɛ mɛ cal kɛ ma bi ɛ gärä. Ruac car inan yɛ te jɛ. Tin lät rɛn tämɛ, tin lät rɛn ti kuɛ la̱t guɔ̱ɔ̱r nan tɛ thi̱n tämɛ. Ci ruac ni jɛn a ben a jiö yɛ Kiir, cɛ blame ni Kiir, lar ni jɛn ɣöö regime change. Ɛ word kɛl kä ruaadɛ mɛ la̱t kɛ Ganuɔrä. Cɛ blame ni Kiir ɛn ti kɔn ya la̱t kɛ Kiir. Ŋäcɛ jɛn ɣöö bikɛ wä nyuur kɛn gan man te kɔŋ run ɛn ɣöö gaari ni ya la̱t kɛ kɔn banɛ lɛlɛ di. Go̱o̱rɛ duɔl ni kä ruaadɛ. Duundɛ ɣöö the main objective ɛ ɣöö Kiir bɛ jiɛɛn wi̱i̱ kɔam. This is the main objective mi la̱t kɛ Ganuɔrä. Take it from me. Ɛn ni la̱t kɛ wur mi yɔal kɛ Thɔr Gaŋ ɛ ɣöö Kiir bɛ jiɛɛn wi̱i̱ kɔam. Kä ɛn jɛn kɛɛl imɔ wee di nan in ɛ ɣöö bi te ni ji̱n wi̱i̱ mi bi te ŋi̱i̱cdu. Ɛ ɣöö bi ŋu la̱r run. What a simple equation mi dee la̱r nɛ. Cäŋ yi go̱o̱rä kɛ nɛy ti kɔn in kua Kiir kua support kɛn bikɛ jiö nɛ military mi nan yia bi te thi̱n. A simple case. Kɔn canɛ lɛ nä trick ɛn ɣöö tɛɛr ram mi banɛ nä. Trick dan ɛ ɣöö ram mi nä kɔn. Ɛ jɛ jiɛn. Ko̱ mi ta̱nɛ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi lar jɛ ni wuni ɛ näk nath ɛ jɛ gɔaa. Ko̱ kɔn nɔanɛ ni mi nani ni la ɣöö ci na cɛ kɛ näk. Mi mɔ objective kä kɔn ɛ ɣöö min ci na cɛ kɛ näk. Kɔn mi go̱rɛ ni ram mi näk naath Riek Machar yiëë yan ɛ woc ni kä day one. Kä mi lam ni na̱a̱ na bä den ɛ yun nä. Mission dan ɛ ɣöö ram mi näk naath kä kuɛ Junubin kuɛ kɛ destroy. That's our only mission in nan in te kɔn. Banɛ lär in banɛ ku wä lät ni jɛ. Ɛ jɛn ji̱n ci ɛn kinyɛ ji̱n la ruac ɛ dee yan a yɛ. Ɛ jɛn ji̱n in te decision mi ti bi dee walɛ ŋäcni jɛn ɣöö decision du ɛ reserve. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri ko ti kɛ say. Kɔn decision du kä ɣöö, okay. Kɔn mëë cakɔ dee a pal piny kɔn i̱ kɔn la guɛc kɛ yɛ kɔn ji̱ media ɣöö ci ɣöö kɔn banɛ wäne. Mi guɛc kɔ dee wee kɔn jɛnɛn, jɛnɛn, jɛnɛn. Ni yɛn i̱ kɔn la guɛc kɔ kä media. Ram kɛl mi yɛ la ku pi̱el ɛn ɛ pi̱el ɣöö let us support each and individual. Ji̱n mi ti kɛ mission du ɣöö guɔ na ni min la ɣöö banɛ decision banɛ kuɔ kuany thi̱n. Ti kɛ say. Ko ɛ yua̱a̱ diɛr mi yual kɛ humanity right. Mi la cual kɛ human right, ɛ humanity right. Mi mɔ duundu, mi la wä bi ŋa̱cnä gɔaa, mä ku deserve, whether biri, whether la guuri ni naath, whether you support kɛ diɛrɛ mi yɔal kɛ tham, whether you support kɛ lɔc. Ɛn ɛmɔ ku jɛ deserve. Kɛ ɣöö guic kɛ ji̱ ɛ ciëndan gɔlan kɔn wä ri guic ji̱. Ɛ kɛn i̱ dee ma̱r ji̱n ti juɔc a guic rɔɔdu la bi gat mi ti kä isolation. Mi dee ma̱r ji̱n ɛn walɛ. Ji̱n la jiɛn ni wi̱i̱ köliku. La ŋäth ɛn ɣöö mi yi kɔaŋ mi yɛ bä raar. La lip ni wec nan bi kɔaŋ bɛ bä raar kɛ jɛ. Cu ja bi jiɛn bi relax. Mä liɛpɛ ni ji̱n ɛn gɔaa ji̱n teni kɛ mä kɛ mission mä tuɔm ɛ lɔɔcdu. Mä ca yi tuɔm ɛ media dɛ mä ciɛ yɛ tuɔm lɔɔcdu. Media nan te kɔaŋ thi̱n a jɛ tuɔm ɛ lɔɔcdu. Media nan te nya bo̱o̱th col thi̱n a jɛ tuɔm ɛ lɔɔcdu. Ji̱n ɛŋu thi̱n ɛ mä bɛ tuɔm lɔɔcdu min bɛ tuɔm lɔɔcdu bi cuuth ni lɔɔc ɛŋu ciɛ yɛ tuɔm thi̱n ɔ. Ti la̱r kɛ Mary Kuɔl cɛ thilɛ mɛ dee tuɔm lɔcdu puc. Ɛ la ɣöö bi la keri la ɣöö deri lip ni Mary Kuɔl. Mary Kuɔl bɛ ben raar ni. Ji̱n thilɛ mɛ cɔal kɛ tuɔm lɔc. Kɔn riɛk mi jiɛn ɔn jɛ riɛk la jiɛk ɛlɔ̱ŋ rɛy tekɛ dan puc. Ɛn kinyɛ jieny. Media ti kɔn in cɛ lar ɛn ɣöö at least mi thilɛ signal ma ya kamä ɛ wur mi cɔal kɛ Lazarus Liel. Kɛ Cuɔl Macäl. Kɔn nɛy ti la no̱ŋ ɛ signal ɛ kɛn. The more mi yi raan mi ɛ ben kä media ba jiäkä ɛ pilan. Ba jiäkä ɛ Mary Kuɔl, ba jiäkä ɛ Apiɛw Gual. Kua media nan in kua operate John Kɔn Kuac ɛ päl. But anything kɔn jɛn media kua operate ni anything ma la wä mi yi gar mi ɛ bä raar. Including ɛmɛ wänä kä Gatdet rɛy thok anɛn tämɛ. Ram mi ŋäc jɛn wä dee te input mi ka̱n ɛ liŋ bɛ jiäkä. Mi wi̱i̱ wä gan mani kɔn bä kä Nyandaw kɛnɛ Nyalili. In ciɛ go̱ri biɛ liŋ biɛ liŋ. Cɛ la nuɔ̱ri bä ni wä kɛ wɛy in gɔaa kɛ kɔn. Cu ja bi wä comment bi nuɔ̱ri jiö cä nɛmɛ tɛmɛ cia bi liŋ thi̱n. Ko̱r yɛ dan nɛ kɛl ma la wä nyier nan in jäl kɛ ji̱. Media mi ku operate ɛ min te Dɛŋ Tɔŋ. Ɛn mi la lo̱k ni media ma te division. Gɔaa ni media mi lat kac kä media mi te division kä. Ɛ lar yɛn ɛn gɔaa, to be honest, ko nɛn ji̱n biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi lar ɛ lar ɛn ɛ kac. But media mi te division ɛ jɛn the worst media la lo̱k rɛy tëkädɛ. Kɔn kiɛ ji̱n thilɛ gua̱a̱m bi ŋɔ ŋa̱c thi̱n ɣöö kiɛ ji̱n rap tëëdi. Ɛn media nani lat kac. Kɛnɛ media mi te division mi däk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Gɔaa ni media mi lat kac. Ko bi ɛ simplify, bɛ simplify kalas, bɛ wee mi wɛɛk ɛ bä banɛ yɛ pal wä. But ɛ media nani däk ni nɛn community, ɛ media mi yɛn ɔ. Tɛkɛ damage kä kɔn. Rin yɛ jɛ mi yiɛ rir jɛ tikɛ diw rɛy lɔcdu. Ko jɛn media la rir jɛ puc jɛ bɛ rin ni jɛ whether ɛ yäŋ bɛ jal kɛɛl ɛ Kuoth Nhial bä rir jɛ. Ko ɛn division ni nan ɛn jɛn ni nan in kualɛ näk ni kɔn ɛ wur jäŋ mi yɔal ɛ Kiir ɛn walɛ. Bä thuɔ̱ŋ wanɛ bia te mal. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal. Kä I mean it. Jɛn ɣän Kinyɛ Jany. Kä ram ma raan help news and analysis. Jɛn ɣän Kinyɛ Jany, under my profile la Kinyɛ Jany. Don't even look at me. Look at me bi community dan bɛ naŋ nhiam. Don't even waste your time about me. Jɛ kam ji̱n ɛn gɔaa, don't waste your time about Kinyɛ Jany. Waste your time about me bi community dan bɛ naŋ nhiam. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ. I love you all.